Уе хорз ацы къуыри дӕр та кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма махӕн фадат ис кусгӕ бонты сӕ къӕдзилӕй ӕрцахсын ӕмӕ уын нӕ дзуринӕгтӕ ракӕнын. Уымӕн ӕмӕ Алинӕ цы радзурӕм, уый дӕр ис. Уый зӕр хорз нӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ. Алинӕ, иугӕр ацы боны кой скодтам, уӕд дын цы хуызы райдыдта, уый ма ӕрхъуыды кӕн. Цы хуызы? Райдыдта авд сахатыл фестадтӕн, фӕгӕпп кодтон, мӕхи куыстмӕ арӕвдз кодтон ӕмӕ раст, Людӕ, дӕс сахатыл ме мкусджытимӕ ирон театры цур съемкӕты уыдтӕн. Емо дӕ, дӕ фӕллӕйттӕ нӕ фӕдзӕгъӕлы уыдзысты, уымӕн ӕмӕ зӕгъынц, ацы бон хорз чи бакуса, уымӕн афӕдзы дӕргъы йӕ цард дзаг уыдзӕн ӕхсызгон цаутӕй. Цы хорз у, Людӕ. Ӕмӕ, зӕгъ-ма, ды фаг бакуыстай? Дӕ хуызӕн нӕ бакуыстон, фӕлӕ уӕддӕр кусынмӕ цӕугӕйӕ цалдӕр адӕймаджы федтон дидинджыты бӕстытимӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд бамбӕрстон, скъоладзаутӕ сӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн кӕй балӕвар кӕндзысты, уый. Ӕцӕгдӕр афтӕ, уымӕн ӕмӕ райсом ахуыргӕнӕджы боны уӕвгӕ нӕ программӕйы бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм ууыл дӕр, стӕй фӕстӕдӕр. Стӕй ма дзурдзыстӕм, цӕуыл уый фӕрсут нӕ? Мӕ хъусынгӕнинӕгтӕм ӕз ӕркӕсон нӕ мӕнӕ ай ме ххуысгӕнӕг у. Техникон фӕрӕз куыд хорз у. Люда, айзӕрмӕ мах ныхас кӕндзыстӕм ахуыргӕндтӕм ӕркӕсдзыстӕм, дзурдзыстӕм регион Кавказ иртасыныл куыд кусынц, ууыл, ӕрныхас кӕндзыстӕм хъӕутӕн ӕфсӕддон хъӕбатырдзинады нӕмттӕ раттыныл дӕр. Алинӕ, стӕй ма иу ахсджиаг хъусынгӕнинаг нӕ зонын ды дзы куыд спайда кӕндзынӕ, уый, фӕлӕ уӕрӕсейаг ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ иу 20 азы фӕстӕ адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн мӕйы хӕдзӕрттӕ аразын. Фӕлӕ ма уӕртӕ арвы чи сусы мӕйы? Раст уыцы мӕйы технологитӕ зӕгъынц ацы ӕмӕ ахӕм ӕмвӕзадмӕ схызтысты, ӕмӕ дзы адӕмӕн сӕ бон цӕрын уыдзӕн. Эх, ӕвӕдза адӕймаджы сӕрзонд диссаг у, цы нӕ рхъуыды кӕндзӕн ӕмӕ цы нӕ сараздзӕн. Уӕдӕ космосы ма зӕххон хабӕрттыл бӕстондӕр ӕрныхас кӕныны рӕстӕг ӕрцыди. Зӕххӕн фӕзынди дыккаг мӕй. Алинӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм астрономон хъусынгӕнинаг фехъуыстай? Фехъуыстон, бӕргӕ, сентябры кӕрон нӕ планетӕйӕн спутник кӕй фӕзынди, уый тыххӕй ӕз фехъуыстон. Ӕмӕ нын дзы тӕссаг нӕу цымӕ? Уӕвгӕ, уыцы спутник астероид у, ном дӕр ма йын радтой, 2024 ПТ-фондз ахӕм ном радтой. Йӕхимӕ йӕ ӕрбалвӕста зӕххы гравитаци. Йӕ диаметр 10 метры йеддӕмӕ нӕу, ӕмӕ дзы махӕн ницы тас у. Фӕлӕ планетӕимӕ ӕмдзу кӕндзӕн фӕззӕджы кӕронмӕ фенӕн ӕй ис телескопы фӕрцы. Астероид зӕххы алыварс куы рзила, уӕд дарддӕр йӕ фӕндаг акӕндзӕн. Ӕмӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй дыккаг спутник йӕ боны суӕвын ницы хуызы бауыдзӕн. Ацы фӕзынды уадиссагӕй ницы ис, фӕлӕ ахӕм ӕрдзон фӕзынд арӕх фенӕн нӕ вӕййы, загътой уӕрӕсейаг ахуыргӕндтӕ. Сӕ цӕсттӕм дардзысты астрономтӕ, специалисттӕ ахӕм цаутӕ уарзынц, уымӕн ӕмӕ сын фадат дӕттынц ног иртасӕн куыстытӕн. Уӕдӕ хӕстӕгдӕр бонты астрономтӕн сӕ зӕрдӕ космосимӕ уӕлдай тынгдӕр дзурдзӕн, уымӕн ӕмӕ цыппӕрӕмӕй дӕсӕм октябры онг дунейы уыдзӕн космосы къуыри. Снысан ӕй кодтой 1999 азы ӕмӕ баст уыди 1958 азы цыппӕрӕм октябры Советон Цӕдис зӕххы алыварс фыццаг спутник кӕй суагъта, уыимӕ. 1967 азы та дӕсӕм октябры йӕ тыхы бацыд паддзахӕдты хсӕн космос иртасыны ӕмӕ дзы пайда кӕныны ӕппӕтдунеон бадзырд. Канд нӕ бӕстӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ чысыл Ирыстон дӕр егъау ӕвӕрӕн бахаста космос иртасыны хъуыддагмӕ. Уыцы хъуыддӕгтӕй раиртӕста нӕ уацхӕссӕг Тотраты Хасан дӕр мӕм байхъусӕм. Адӕймаджы цӕстӕнгас кӕдфӕндыдӕр арвмӕ арӕзт уыдис. Стъалыты ӕртъывдӕй йӕхимӕ ӕлвӕста рагзамантӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йӕхи кӕдӕй хъуыды кӕны, уӕдӕй тырныдта космосы сусӕгдзинӕдтӕ бамбарын. Бирӕ ахуыргӕндтӕ суӕлдай кодтой сӕ цард арвы закъӕттӕ бамбарынӕн. Аристотель, Галилео Галилей, Николай Коперник, Сергей Королев ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ архайдтой дард космос зӕххыл цӕргӕйӕ бамбарынмӕ. Сколько живет человечество? Адӕймаг цас цӕры, йӕ алыварс ӕрдз дӕр уӕдӕй уыны. Уӕдӕй йӕ цӕстыты раз ис стъалытӕй дзаг арв. Арвы тынг бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис, уымӕн ӕмӕ махӕй тынг дард у. Нӕ бӕстӕ ӕппӕт дзыллӕтӕн дӕр космосон эрӕ балӕвар кодта. Всему миру. Ацы къабаз чи иртӕста, ахӕм адӕм ӕгас дунейы дӕр бирӕ сты, фӕлӕ йӕм нӕ чысыл Ирыстонӕй дӕр дзӕвгарӕй аздӕхтой се ргом. Ирон конструктортӕ ӕмӕ теоретикты куыстытӕй космос иртасджытӕ абон дӕр ма пайда кӕнынц. Ӕмӕ фыццаг бакастӕй ацы наукӕимӕ комкоммӕ баст чи нӕу, уыцы адӕм дӕр дзы сӕ фӕд ныууагътой. Кемурджан Александр Леонович родился в Александр Кемурджан 1900 фыццӕгӕм азы райгуырд Дзӕуджыхъӕуы. Уыдис космосон машинӕтӕ аразӕн скъолайы бындурӕвӕрӕг. Гасситы Ахмӕт райгуырд Хуссар Ирыстоны Цхинвалы. Уый ӕрлӕууыд Гагарин фыццаг хатт космосӕй ӕртӕхгӕйӕ зӕххыл куы сӕмбӕлд, уӕд ӕй фыццаг чи ссардта, уыцы ӕфсӕддон. Къомайты Сосланы ӕххуысӕй сарӕзтой 500 космосон аппараты. 205 дзы ауагътой космосы тыгъдадмӕ. Уыдонимӕ зындгонд Вега-иу ӕмӕ Вега-дыууӕ. Сӕ фӕрцы бӕстондӕр иртӕст ӕрцыдысты Хур ӕмӕ Бонвӕрнон, Венера кӕй хонӕм, уый. Системы – это Венера. Ныры дуджы скъоладзаутӕн ӕмӕ студенттӕн ис иттӕг хорз фадат астрономийы сӕхи равдисынӕн. Фӕсивӕд космосы хъуыддӕгтӕ базонынмӕ ӕмхиц сты. Рагӕй ерынмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыди алыхуызӕн наукӕтӕ. Хими зӕгъай, биологи, математикӕ. Фӕлӕ Мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цыди астрономи. Уымӕн ӕмӕ гыццылӕй куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕ сӕр уӕлӕмӕ сдардтон. Мӕм бирӕ фӕрстытӕ фӕзынди. Дард сты махӕй стъалытӕ. Цӕмӕй конд сты, исчи дзы цӕры? Уазал, дард ӕмӕ ӕнӕсгӕрст космос ныр дӕр ма ӕнӕзонгӕ у махӕн. Ӕрмӕст ӕцӕг ныфсхаст адӕймӕгтӕ цӕттӕ сты йӕ бамбарынмӕ, ӕмӕ уыдоны хсӕн Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр сты. Чи зоны, ӕмӕ фидӕны нӕ республикӕйы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты конструктортӕ ӕмӕ космонавттӕ, ӕмӕ космосӕй дӕр айзӕлдзӕн ирон ныхас. Тотраты Хасан, Мелыккаты Алинӕ, Уалыты Давид сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Ирыстоны зындгонддӕр конструктортӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ хъӕутӕй рацыдысты. Ӕвӕдза, цыфӕнды куы уа, уӕддӕр хъӕуы курдиатджын ӕмӕ хъаруджын рухстауӕг адӕймӕгты куырдадз. Люда, хъӕуты кой куы адарддӕр кӕнӕм, уӕд ма иу ахӕм хъуыддаг. Цӕгат Ирыстоны хъӕутӕн дӕттын райдайдзысты ӕфсӕддон хъӕбатырдзинады нӕмттӕ. Саккаг суыдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырдзинадмӕ сгуыхтдзинад фылдӕр кӕй цӕрджытӕ равдыстой, уыцы цӕрӕн пункттӕ. Ууыл ӕрӕджы ныхас кодтой нӕ республикӕйы парламенты дӕр. Ног хъӕппӕрисыл нӕ ныхас сараздзыстӕм Цӕгат Ирыстоны парламенты депутат Цӕгӕраты Русланимӕ. Абони нӕ студийы дӕ изӕр хорз, Руслан. Изӕр уый хорзӕх. Уӕддӕр ма Еросы хъӕппӕрисы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурӕм. Хъӕутӕн хъӕбатырдзинады дӕттыны нӕмттӕ дӕттыны мидис ӕмӕ йӕ нысан сӕ мидӕг сты. Иннӕ аз нӕхи цӕттӕ кӕнӕм Стыр Фыдыбӕсты хӕсты уӕлахизы 80 азы юбилеймӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй ахъуыды кодтам, нӕ разамонӕг загъта, ахъуыды кӕнӕм ууыл, ӕмӕ фылдӕр кӕм бацархайдтой адӕм, сӕхи хъӕбатырӕй кӕм равдыстой афтид цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ хъӕуты алыварс, уыдонӕн хъӕбатыры нӕмттӕ радтам. Уымӕ гӕсгӕ уый хорз у, уый тыххӕй мӕнӕм ис стыр горӕттӕн герой, кӕй хонынц урсагау, уыдонӕн дӕр мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы город воинской славы ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ хъӕутӕн дӕр куы уа хъӕбатырдзинады ном уӕд, уый ӕвзӕр нӕ уыдзӕни. Ныридӕгӕн нысангонд сты кӕцы хъӕутӕ исдзысты хъӕбатыры ном, висыл кусынц нырма? Нырма нӕ ӕртӕккӕ уал закъон цӕттӕ кӕнӕм, иу хатт уал аныхас кодтам, ӕртӕккӕ йыл кусӕм, цыдӕр фарстатӕ дзы ис ӕмӕ цӕттӕ куы уа, уӕд ӕвзардзысты сӕ. Уый адӕмӕн сӕхи бон дӕр уыдзӕни ахъуыды кӕнын, кӕцы хъӕумӕ кӕцы хъӕуӕн ис ахӕм ном раттын, хъӕудзӕни фӕсидын уӕд бынӕттон администрацимӕ, уым хъуамӕ ӕвзӕрст адӕм чи сты, алы хъӕу дӕр ис районты, уыдон сӕмбырд уыдзысты, иумӕйагӕй ахъуыды кӕной ӕмӕ кӕд зӕгъой, мӕнӕ ацы хъӕуӕн цӕйдӕр тыххӕй нӕ бон уыцы ном раттын у, уӕд сӕ курдиат ратдзысты республикӕйы разамонӕгмӕ, уый та дарддӕр уыдзӕн къамис. Къамис ахъуыды кӕндзысты уыдон дӕр ӕмӕ кӕд иумӕйагӕй иууылдӕр зӕгъой, мӕнӕ ацы хъӕуӕн ахӕм ном раттын хъӕуы, уӕд дарддӕр ӕй ратдзысты парламентмӕ ӕмӕ парламент закъон скӕндзӕни ӕмӕ уӕд уыцы хъӕу хӕсдзӕни хъӕбатырдзинады ном. Руслан, нӕ уый ӕмбарӕм, загътай, закъон цӕттӕ нӕма у, нырма йыл кусдзыстут, кӕсдзыстут, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныридӕгӕн бӕрӕг у, цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ ӕвзардзыстут уыцы хъӕутӕ, уыцы къӕпхӕнтӕ цавӕр уыдзысты, хӕстмӕ цалӕй ацыдысты, цыртдзӕвӕн дзы ис ӕви нӕ, хӕстытӕ дзы цыди ӕви нӕ, цӕмӕ кӕсдзыстут ӕппӕт фыццаг? Фыццаджыдӕр уал райдайдзысты уымӕй, ӕмӕ мӕнӕ кӕм хӕцыдысты, уыцы бынӕттӕ ӕмӕ сӕ алыварс ӕви хъӕуты мидӕг хъӕбатырӕй кӕм равдыста сӕхи не фсад, хъӕутӕ дӕр адӕм фыццаг кӕндзысты бынатмӕ. Фыццаджыдӕр уал уымӕй райдайдзыстӕм, фӕлӕ дарддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ис хъуыды кӕн ууыл дӕр, ӕмӕ кӕцы хъӕутӕй адӕм сӕхи фылдӕр уӕлахиздӕр равдыстой, ууыл дӕр ис ахъуыды кӕнӕн. Уый тыххӕй ма куы зӕгъӕм ӕй, хӕцгӕ фылдӕр кодтой быдыры хъӕуты. Хохы нӕ уыдысты, фӕлӕ хохы адӕм сӕхи тынг хъӕбатырӕй равдыстой хӕсты быдыры ӕмӕ уыдон дӕр рох кӕнӕн нӕй, кад сын кӕнын хъӕуы ӕмӕ ууыл дӕр ахъуыды кӕнӕн и. Фӕлӕ уал фыццаг райдайдзыстӕм мӕнӕ цы бынӕтты цыди, тых фылдӕр тох кӕм кодтой ӕмӕ нӕ адӕм сӕхи хъӕбатырӕй кӕм равдыстой, уыцы бынӕтты кой уал кӕндзыстӕм. Руслан, дӕхимӕ та куыд кӕсы, цымӕ цал хъӕу райсдзӕн хъӕбатыр ном? Кӕнӕ та кӕцы хъӕутӕн? Кӕцы хъӕутӕ, уый дӕр афӕрсин у. Ууыл дӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы. Ис нӕм ахӕм хъӕутӕ, ӕмӕ иууылдӕр ӕй зонӕм, мӕнӕ фылдӕр кӕм хӕцыдысты, кӕм баурӕдтой немыцы фсад. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, куы бахӕццӕ уӕм, уӕддӕр ыл иумӕ хъуыды кӕндзыстӕм, афтид мӕ хъуыды нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕд растдӕр уыдзӕни. Тынг бирӕ дӕр нӕ уыдзысты, уый тыххӕй мӕ уӕддӕр ӕвзаргӕ сты уыцы хъӕутӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хуыздӕртӕ равзардзыстӕм. Ну, куы дзырдтай, кӕм баурӕдтой, уӕд мӕ цӕстытыл уайтагъддӕр Ӕрджынарӕджы ком ауади, нӕ ды дӕр уыл ахъуыды кодтай, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй ма дзы нӕу ахӕм хъӕуты цӕгӕй дӕр Хъӕдгӕроны, Рассветы, Алагиры, уым дӕр куы нӕ цыдысты. Хабӕрттӕ иууылдӕр зонӕм, фӕлӕ афтӕ нӕ рауайдзӕни, уӕвгӕ Иосы хъӕбатырдзинады ном цы ратдзӕни хъӕуӕн дӕр, стӕй йӕ цӕрджытӕн дӕр. Махӕй иууылдӕр зонӕм, мӕнӕ фӕзынынц дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг нын бӕзз ӕмӕ нӕ нӕ рох кӕнӕн, цы уыди раздӕр, ӕмӕ хъуамӕ сын сӕ ном дӕр хъуыды кӕнӕм, сӕ цыртдзӕвӕнтӕ дӕр алцӕуыл дӕр хъуамӕ кусӕм. Стӕй ма вӕййы афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзынынц уӕлдай кад, уӕлдай буц, уый уӕлдай нын никуы уыдзӕни. Ӕмӕ ма уыцы хорздзинадӕй дӕр уыцы хъӕутӕ куы сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд уымӕ гӕсгӕ чи, чи дзы цӕры ӕмӕ уым йӕ цард чи радта, уыдонӕн хорздзинадмӕ кад йеддӕмӕ ницы уыдзӕн. Ома кад социалон статустӕ ныхас нӕ цӕуы, нӕ? Нырма нӕ цӕуы, уый тыххӕй ма ну, мӕнӕ стыр горӕттӕ куыд сты, уыдоныл дӕр уыцы нӕмттӕ уыдон дӕр бирӕ не сты, нымадӕй кӕмдӕрты. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр цӕрджытӕн уыдзӕни ӕхсызгон, чи дзы цӕры, уыдонӕн, уыцы хъӕутӕй рацӕугӕ чи у, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, хцайы фӕрӕзтӕ йын дӕр цӕмӕйдӕр бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, не схардз кӕндзысты, фӕлӕ уӕддӕр ӕхсызгон уыдзӕн. Ветерантӕ кӕм ис, ахӕм хъӕутӕ исты хуызы ахаддзӕн уыцы хъуыддаг? Ну, хъыгагӕн, бирӕ нын нал сты, фӕлӕ уӕддӕр кӕсдзыстӕм, цы курдиаттӕ радтой. Цӕрджытӕй дӕр уый уыцы курдиат ис райсӕн, стӕй ӕхсӕнадон змӕлдтӕй дӕр ӕмӕ сӕ куыд дӕттой, уымӕ гӕсгӕ кӕсдзыстӕм ӕмӕ дзы куы дӕтта адӕймаг, уӕддӕр дзы ныффыссын хъӕудзӕни, цӕмӕ адӕймаг нӕ, фӕлӕ се мбырд, цӕмӕ сӕ цӕмӕ хъуыды кӕнынц афтӕ, ӕмӕ мын ацы хъӕуӕн ӕмбӕлы уыцы кад скӕнын ӕмӕ хъӕбатырдзинады ном раттын. Руслан, ну уый мах куы фехъуыстам ацы закъоны проекты тыххӕй, уӕд нӕ бафӕндыди адӕмы дӕр афӕрсын. Цымӕ уыдон та куыд хъуыды кӕнынц, цавӕр хъӕуӕн ис раттын хъӕбатырдзинады ном, цы дзуаппытӕ нын радтой, уымӕ байхъусӕм ӕмӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Зын зӕгъын ӕй, гъеуоми ес Габайратӕй дӕр, ӕнур Къуссуй Чегатӕмӕ дӕр ес Стур-Дигори берӕ хъайтартӕ адтӕй. Ма кӕци гъӕун раттун ӕмбӕлуй ба мӕнӕн зин зӕгъӕн ӕй. Я бы дал, наверное, своему селу. Я сам с селения Горный Какадур. в Даргавском ущелье. Только с нашего дома уехало, получается, три человека. Два брата моего дедушки и отец их. Помимо нашего дома, именно от Асламурзаевых, совокупно уехало 11 человек. И все они погибли на Великой Отечественной войне. Поэтому село само по себе небольшое. В данный момент там всего четыре дома осталось. Ну, героическое. Я считаю, да, полностью считаю, что оно достойно, достойно назваться героическим. Ӕз буруйнаг дӕн, фӕлӕ мах нӕ хъӕутын гыццыл хъӕуы хӕсты чи уыди, иу цы гыццыл хъӕуӕй 14 лӕджы уал ӕфсӕддоны кӕм уыди, уымӕн куыннӕ ис куыннӕ ис раттӕн. Нарты хъӕу. Афтӕ фехъуыстон призыв куы уыди Великий Отец Вовы. Уӕд иуылдӕр ацыдысты мӕ почти ничего раздӕхти. Бахадыр кӕд дӕхӕдӕг та кӕцы хъӕуӕй дӕ? Рацӕугӕ фалейӕ дӕн. Мӕ зӕгъӕм, уым та? Иуылдӕр уыдысты хӕсты. Кӕцыфӕнды хъӕуӕн дӕр раттис Хуссар Иры? Иуылдӕр Украинӕйы не сты, нӕ лӕппутӕ. Махӕй фылдӕр куы ничи уым, цы Цӕгат Ирыстонӕй, цы Хуссар Ирыстонӕй. Ахӕм дзуаппытӕ нын радтой, стӕй сӕ алчи йӕхи хъӕуы кой дӕр кодта, уый ӕвӕццӕгӕн хорз у. Гайты дӕр ма ирыстойнӕгты фӕнды, цӕмӕй сӕ хъӕуы ном райхъуыса, стӕй дзы цӕгӕй дӕр хъӕбатырдзинад цы хъӕуы нӕ равдыстой, ӕвӕццӕгӕн ахӕм нӕй. Фӕлӕ Руслан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Ерасы закъоныл куы кусат, уӕд цӕмӕй ном ныффидар уа, уый тыххӕй закъоны цавӕр бӕлвырддзинӕдтӕм каст цӕудзӕни? Ӕнӕмӕнг кӕсдзыстӕм фыццаг уал фылдӕр тох кӕм цыди, уый. Иуӕй раст загътой, хохӕй нӕм бирӕ адӕм рацыди, сӕхи тынг хъӕбатыр кӕцытӕ равдыстой, фӕлӕ уӕддӕр фыццаг уал кӕсдзыстӕм, кӕцы хъӕуты раз цыди фылдӕр тох, кӕм бацархайдтой, кӕм нӕ уагътой размӕ бабырсын. Ӕмӕ фыццаджыдӕр уал уыдонӕй райдайдзыстӕм, ӕмӕ гӕсгӕ нӕ историктимӕ ма иу хатт тынг лӕмбынӕг бакусын хъӕудзӕни, Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕвзӕрдзыстӕм фыццаджыдӕр. Фӕлӕ раст загътой, нӕ уый Ермана ӕртӕккӕ дӕр нӕ фӕсивӕдӕй тынг бирӕ тохы ӕмӕ уыдоны нӕмттӕ, уыдоны хъӕутыл дӕр ӕнӕмӕнг хъуыды кӕнын хъӕудзӕни, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн иннӕ къӕпхӕнтӕ та уыдон дӕр уыдзысты. А, ома дыууӕ цауы баиу кӕндзыстут афтӕмӕй? Нырма нӕ, нырма афтиддӕр Стыр Фыдыбӕсты хӕсты кой кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр нӕ хъуыдыйы дардзыстӕм уый тыххӕй мӕ Уыдон дӕр хӕцынц, уыдон дӕр нӕ сӕрибардзинадыл, нӕ райсомы цардыл ӕмӕ ууыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕудзӕни. Ис ма ахӕм Уӕрӕсейы ахӕм хъӕутӕ фӕллойадон хъӕбатырдзинад нӕмттӕ чи хӕссы. Ирыстоны пункттӕ, афтӕ зӕгъӕм, нӕ Ирыстоны уыцырдӕм дӕр не ргом аздахдзыстӕм фидӕны зӕгъӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый кой дӕр бакӕндзыстӕм, уый тыххӕй ма фӕллой кӕнынмӕ дӕр фӕстейы никуы баззадыстӕм ӕмӕ ууыл дӕр кусын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ хъӕбатырдзинадӕй тӕккӕ райдайдзыстӕм ӕмӕ дарддӕр уый дӕр скӕндзыстӕм. Мӕнӕ нын паддзахады кӕд уыди фыццаг хъайтарты ном, уый фӕстӕ та фӕллойы хъайтартӕ дӕр скодтой ӕмӕ уыдон дӕр ис. Хъӕбатырдзинадмӕ фӕллой ӕмдзу кӕнынц иумӕ ӕмӕ Стӕй дзы сӕ фыццӕгтӕй иу нӕхион уыди ӕмӕ тынг ӕхсызгон у уый дӕр. Ага. Стӕй ма уӕд иугӕр ма хъӕбатырдзинады нӕмттӕ райсыныл дзурӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хъӕутӕ цавӕрдӕр нысантӕ фидаргонд ӕрцӕудзӕни, куыддӕр нысангонд уыдзысты, мӕнӕ йӕ иу ахӕм хъӕу, зӕгъгӕ, нӕ, ууыл дӕр хъуыды кодтой, ӕви уый нырма фӕстӕдӕр чи уыдзӕн Уый дӕр гыццыл фӕстӕдӕр, фӕлӕ уый дӕр ӕнӕмӕнг нысангонд уыдзӕни, фыст дӕр уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ бацӕуӕны дӕр, стӕй мидӕгӕй дӕр администрациты дӕр уый нысангонд уыдзӕни ӕмӕ адӕм хъуамӕ зоной. Руслан, иугӕр хъӕуты кой акодтам ӕмӕ кӕнӕм, уӕд уал хъӕутӕн хъӕбатырдзинады ном раттыны темӕ чысыл фӕуадзӕм. Уӕвгӕ хабӕрттӕ бамбӕрстам нӕ, ног азӕй фӕстӕмӕ кусын райдайдзысты уыцы хъуыддагыл, администрациты ӕмбырд кӕндзысты, дзурдзысты, адӕмы фӕрсдзысты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕцы хъӕуӕн снысан кӕной хъӕбатырдзинады ном хеудӕттыл. Фӕлӕ цалдӕр боны размӕ Паддзахадон Думӕйы фембӕлдысты блогертимӕ, хъӕуккаг блогертимӕ. Ӕмӕ сын хъӕууон хӕдзарады комитеты депутат семӕ ныхас кодта, цӕмӕй хъӕуты ахадындзинад фӕтыхджындӕр уа, йе уый тыххӕй. Ӕмӕ ма афтӕ дӕр загъта, афтӕ бакӕнӕм, ӕмӕ нӕ агромасктӕ фӕзына Уӕрӕсейы дӕр. Ирыстоны уыдӕттӕн фадат и? Ирыстон дӕр бацархайӕн ис, уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ нӕм хъӕуты бирӕ хӕдзӕрттӕ ис, цӕргӕ дӕр дзы ничиуал кӕны. Бынат дӕр мӕнӕ иуӕй фӕзӕгъӕм, зӕхх нӕм нӕ фаг кӕны, иннӕмӕй акӕс, хохы уыгӕрдӕнтӕ схъӕд сты, фос нӕ дарынц, стӕй дзы цӕрӕг дӕр нӕй. Тӕккӕ ӕркӕсай, скъоладзау дзы нал и, ӕмӕ гыццылыл бакус, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хорз у, иу бон иу хъӕу уыдыстӕм, ӕмӕ лӕппутӕ мын равдыстой сӕ зӕххытӕ, кӕддӕр рагӕй уым цардысты. Мӕнӕ фыццаг хохӕй быдырмӕ цӕуын куы райдыдтой уыцы хъӕутӕ иу, ӕмӕ сӕ зӕххытӕ схъӕд сты сабыргай уым. Цӕрӕг дзы нал уыди, зӕххытӕ та дынджыр гектармӕ хӕстӕг уыйӕстӕ. Ӕмӕ фарон иу мӕм цы курдиатимӕ ӕрбацыд, кӕд дам игӕнӕн, уӕд бацархайӕм хъӕуон хӕдзарадимӕ ӕмӕ сабыргай ӕркусын кӕнӕм. Мӕ бон ӕрбацыд ӕмӕ мын сӕ ӕвдисы дыууӕ зӕххы, дзӕбӕх зӕххытӕ ӕмӕ сыл бакуыстой, фӕткъуытӕ сӕ ныссагътой ӕмӕ мӕнӕ цӕхӕртӕ калынц ӕртӕккӕ афтӕ сты, ныссыгъдӕг сӕ кодтой. Ӕмӕ ма йӕхимӕ гӕсгӕ уым йӕ сыхӕгтӕ, йе рвадӕлтӕ, уыдон афтӕ мах дӕр фӕнды, мах дӕр ыл бакусӕм. Ӕртӕккӕ иннӕ азмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц аграрон туризм дӕр дзы куыд скӕной. Ӕмӕ дзы кусын хъӕуы, махӕн ӕз зӕгъдзынӕн, маск дзӕбӕх дзӕвгар акусын хъӕуы, фӕлӕ адӕймагӕн йӕхи фаг ӕмӕ йӕ алыварс чи уыдоны фаг дзы ӕнӕмӕнг кусӕн ис. Ӕмӕ ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ис, ну, иуӕй зын у, кӕцыдӕр, уӕлдайдӕр та хохы кӕцыдӕр бынӕтты иу зӕххы гӕбаз не ссардзынӕ, фӕлӕ кӕмдӕрты та акӕс-ма сӕ цӕхӕрадӕттӕ нӕй, кусгӕ сыл нӕ кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ууыл дӕр кусӕн ис, кӕй фӕнды, уыдон ссардзысты, цы кусой ӕмӕ хормагӕй никуы баззайдзысты. Науи та блогертӕм куы раздӕхӕм, уӕд стыр ӕргом сӕм здахын райдыдтой паддзахад, иугӕр сӕ депутаттӕ ӕрӕмбырд кодтой ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй хъӕуты цӕсгом парахат кӕной ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной хъӕутыл чи дзура, ахӕм блогертӕ. Уый дӕумӕ гӕсгӕ та цас ахъаз уаид блогеры куыст хъӕуы хъӕумӕ ӕргом раздахыны тыххӕй? Блогер хорз цӕмӕй у, йӕ бон кӕцӕй фӕндыр кусын у, ӕмӕ Куы ницы кусай, уӕддӕр хъӕуы. О, куы никуы дзуай, уӕддӕр дӕ бон у кусын. Науи та ӕнӕмӕнг хъӕуы, цӕмӕй йӕ вдисой, цӕмӕй йӕ дзурой. Стӕй блогертӕн дӕр ӕртӕккӕ социалон хызӕгты афтӕ цӕуы цард ӕмӕ сӕ бон у цыдӕртӕ скӕнын, ӕмбырд дӕр сӕ уый тыххӕй кӕнынц. Мӕнӕ ӕртӕккӕ паддзахады сӕрдар дӕр мӕнӕ фӕсивӕд хӕстысты ӕмӕ сӕ ног хицау чи у, уый дӕр блогерты сымбырд кӕны, уыдон дӕр бафӕрсы ӕмӕ куыд у, ӕмӕ сымахмӕ зӕгъут, ӕмӕ цыдӕртӕ ивы уый руаджы ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, фсады зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы фӕсивӕды. Мӕнмӕ гӕсгӕ алырдыгӕй дӕр хъӕуы кусын, хъуамӕ афтӕ ма уа, ӕмӕ нӕ уыгӕрдӕнтӕ схъӕд сты ӕмӕ ам нын куыст нӕй, зӕхх нӕй, хохы та чи куса, уый нӕй. Тӕккӕ йӕм дзӕбӕх куы акӕсӕм, уӕд нӕ хъӕуты сывӕллӕттӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Скъолаты къаддӕр сывӕллӕттӕ. Ам Дзӕуджыхъӕу иуӕй акӕс, уӕд нӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, фӕлӕ скъолаты та бынат нӕ вӕййы хатгай, уый тыххӕй ма дзы бирӕ сывӕллӕттӕ. Хъӕуты та иу сывӕллон, дыууӕ, ӕртӕ гыццыл хъӕутӕ не сты, цӕрӕг дӕр дзы и, Дзӕуджыхъӕумӕ хӕстӕг у, дон дӕр дзы и, алцы дӕр дзы и, Фӕлӕ сывӕллӕттӕ сабыргай цӕуынц ӕмӕ кусын хъӕуы. Абон уый дӕр ӕвӕццӕгӕн абон нӕу, абон бӕрӕгӕй кодтой Алагиры уыдтӕн ӕмӕ мӕнӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной, ууыл цы сылгоймӕгтӕ мӕнӕ сӕ кӕдӕй растдӕр зӕгъон, мӕнӕ тагъд рӕстӕджы уыцы хорздзинад чи бамбардзӕни, уыдонӕн къуырисӕры у сӕ бӕрӕгбон тӕккӕ йӕ скодтой афӕдз дыууӕ хатты ацы мӕй ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хуымгӕнӕны мӕй афӕдз дыууӕ хатты вӕййы. Цӕмӕй сӕм ӕргом тынгдӕр здӕхт цӕуой О, абон уыдонимӕ ныхас кодтам, гыццыл сӕ дидинджытӕ, цыдӕртӕ афтӕ сӕ барӕвдыдта ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцырдӕм не ргом тынгдӕр хъӕуы здахын, уӕлдайдӕр та хъӕуты, стӕй мӕнӕ ну, науи дӕр ис уыцы программӕ, хъыгагӕн, бынтон хорз нын нӕ фӕуайы, уый тыххӕй мӕнӕн кӕм зӕхх нӕ фаг кӕны, кӕм цы, фӕлӕ уӕддӕр кӕй фӕнды йе ргом раздахын ӕмӕ хъӕуы цӕрын, уыдонӕн баххуыс кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ уӕддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уым фӕсивӕд дӕр вӕййынц тыхджындӕр, стӕй сӕ хъару дӕр сӕхимӕ. Уый дӕр ӕхсызгон уайд, цӕмӕй Ирыстоны фӕсивӕд, мӕ Ирыстоны ӕрыгӕттӕ фылдӕр здӕхой хъӕутӕм ӕмӕ хӕхбӕстӕм, уымӕн ӕмӕ гыццыл ма ахӕм тенденци дӕр фӕзынди уырыссаг ныхасӕй спайда кӕндзынӕн, фӕлӕ ӕмӕ ӕцӕгӕлон адӕмы фылдӕр фӕнды хӕхбӕсты, зӕгъӕм, фӕлладуадзынӕн дачӕтӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ ӕлхӕнынӕн. О, ӕмӕ ирыстойнӕгтӕ цыма феддӕдуар уыдзысты мӕнӕ сӕ тасӕй хохы цӕрыны тыххӕй ӕмӕ хъӕуы фӕллой кӕныны тыххӕй. Мӕ уый дӕр хъуыдыйаг фарста у. Зӕрдӕ дардзыстӕм, афтӕ кӕй нӕ уыдзӕн Люда. Уый аразгӕ у фылдӕр паддзахадон программӕтӕй ӕмӕ уавӕртӕй, цы уавӕртӕ сын дзы уыдзысты, уый, уымӕн ӕмӕ рӕвдауӕндон кӕм нӕ уа ӕмӕ скъола кӕм нӕ уа, уырдӕм иу ӕрыгон адӕймаг дӕр йӕ бинонтимӕ нӕ ацӕудзӕни. Руслан, стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уыцы хорздзинӕдтӕм дӕр, уыцы закъонмӕ, куыд фӕзындзӕни хъӕутыл, уымӕн ӕмӕ уый дӕр хъӕуӕн йӕ рӕзтыл ӕмӕ йӕ кадыл ӕфтаудзӕни, йе рхъӕбатырдзинады ном сын куы дӕттой, уӕд. Бузныг сымахӕн. Бузныг. Мах та рахизӕм рекламӕмӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр амонӕм нӕ программӕ йӕ рӕстӕгыл ӕмӕ ныртӕккӕ Да. Алина, дӕ хорзӕх ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсын. Ой, Алина, уый цы рӕсугъд дидинджыты баст, уӕвгӕ сыфты баст ӕрбахастай. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? О, фӕлӕ цӕй тыххӕй, уый дӕр цыма ӕмбарын. Зын бамбарӕн нӕу, райсом ӕппӕт дуне дӕр сбӕрӕг кӕндзысты ахуыргӕнӕджы бон. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕ студи барӕсугъд кӕнынмӕ хъавы, мӕнӕ афтӕ ма ӕрзил, мӕ йӕ нӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ рӕсугъд рауади. Нӕ хуыз скалдта йӕ студи, не стъол цӕгӕйдӕр ахуыргӕнджыты боны нысан, цыма уымӕ афтӕ кӕсы мӕ сабидугӕй нырмӕ. Цӕстытӕ затонын нӕ комынц. Стӕй бӕрӕгбоны уддзӕф мӕ фындзыл дӕр рауад. Уӕвгӕ, программӕйы кой бакӕнӕм, Алинӕ, рӕсугъддзинад дӕр хорз у, фӕлӕ. Ӕмӕ нӕ хъусынгӕнинаг бӕрӕгбонимӕ баст. 200 ӕрыгон ахуыргӕнӕджы ацы аз кусын райдыдтой Цӕгат Ирыстоны скъолаты. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ӕртыккӕгӕм курсы студенттӕй 109-ӕй ӕмӕ 80 ӕрыгон специалистты сӕ бынӕттӕ ссардтой Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты ахуыргӕнӕндӕтты. Бӕрӕгбон уыдзӕн райсом ӕмӕ сӕрфат айсдзысты мингай ахуыргӕнджытӕ. Нӕ сӕ ферох кодтой Цӕгат Ирыстоны дӕр. Арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой ӕмӕ ракӕндзысты нӕ республикӕйы хъомылгӕнджытӕн. Люда, бӕрӕгбоны агъоммӕ сӕ дӕсныйадыл аныхас кӕнынмӕ нӕ студимӕ фӕхуыдтам Уазджытӕ Беслӕны Иван Канидийы номыл скъолайы ахуыргӕнӕг Тебиаты Белла ӕмӕ Беслӕны цыппӕрӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Индирӕйы. Акӕсӕм сӕм. Акӕсӕм, Люда. Нӕ сыфтӕ ма ферох кӕнӕм. Нема, нема. Нема, уадз мӕн сӕ феной, куыд рӕсугъд сты. Люда, сындӕггай цӕудзынӕн. О, дӕ хорзӕхӕй. Къухты дидин... Сыфты баст. Уӕ изӕр хорз, чызджытӕ. Уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бузныг. Нӕ фӕззыгон фӕлыст уӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуы? Тынг, тынг рӕсугъд фӕлыст. Гербари. Стӕй фӕцӕгӕн скъоладзаутӕ сымахӕн дӕр, ӕви сымахӕн ӕндӕр цыдӕртӕ фӕкӕнынц? Мах-иу арӕх ӕрбахастам нӕ ахуыргӕнджытӕн сыфтӕ, алыхуызон сыфтӕ, ӕмӕ сыл тынг цин кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дидинджытӕ дӕр рӕсугъд сты, фӕлӕ... Скъоламӕ цӕугӕ афтӕ. Рӕвдз-рӕвдз Бӕрӕгбон куыд сбӕрӕг кодтат? Нӕ уый райсом уыдзӕн, фӕлӕ куысты бон абон уыди. Куысты бон абон уыди мӕ сывӕллӕттӕй райстам тынг бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Дидинджыты бӕстӕ дӕр райстам рагацау. Уымӕ гӕсгӕ тынг тынг цымыдис ацыди нӕ бӕрӕгбон скъолайы. Сывӕллӕттӕ нӕ тынг сбуц кодтой. Уӕвгӕ се ппӕтӕй зынаргъдӕр лӕвар цавӕр вӕййы ахӕм бӕрӕгбоны? Ӕппӕтӕй зынаргъдӕр лӕвар сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕрайгӕ, хъӕлдзӕгӕй куы рбацӕйуайынц мӕ махмӕ уӕлдайдӕр интернаты хъӕбыстӕгӕнгӕ ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ, мӕн уый вӕййы уӕлдай ӕхсызгондӕр. Индира, дон та дӕ бон куыд ацыди? Мах дӕр абон фылдӕр цӕттӕ кодтам нӕхи бӕрӕгбонмӕ. Райсом нӕм уыдзӕнис скъолайы концерт. Райсом. Райсом, о. Ӕмӕ абон нӕ бон уыцы хуызы арвыстам, цӕттӕ кодтам. Сывӕллӕттӕ алыхуызы номертӕ цӕттӕ кӕнынц, чи фӕндырӕй цӕгъды, чи зарджытӕ. Ахӕм хуызы цыдӕр бацӕттӕ кӕнӕн куыстытӕ кодтам. Ернау алчи йе скъолайы хорз ныхӕстӕ фӕкӕныны, ӕхсызгон ныхӕстӕ, уӕлдайдӕр бӕрӕгбон агъоммӕ цавӕр ныхӕстӕ ссариккат сымах та уе скъолайыл дзургӕйӕ? Цавӕр у йе скъола? Не скъола у махӕн. Йӕ асымӕ йын йӕ уӕрхы кой нӕ кӕнӕм. Махӕн не скъола у физкультурӕмӕ, спорт ма хъус тынгдӕр дӕр кӕм цӕуы, ахӕм скъола. Ис нӕм тынг бирӕ зӕрдӕргъӕвд суинаг футболисттӕ, футбол архайынц. Байгом ма нӕм фарон чызджыты секци дӕр, чызджытӕ дӕр ма футболӕй хъазынц, уымӕ гӕсгӕ махӕн не скъола у тынг ног скъола нын у, стӕй нын у тынг Иу ныхасӕй алцӕмӕй дӕр ифтонг у, стӕй дзы ис сывӕллӕттӕн, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ахӕм алыхуызон фадӕттӕ дӕр. Уӕлдайдӕр футболӕй чи хъазы, уыцы фӕсивӕдӕн. Спортмӕ здӕхт скъола у, уый зонӕм. Физкультурӕ ӕмӕ спорт. Индира, сымахӕн та цӕмӕй хицӕн кӕны? Иннӕ скъолатӕй хицӕн кӕны, зӕгъгӕ, мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ алы скъолайы дӕр цыдӕр ног къордтӕ дӕр байгом ис. Зӕгъӕм, мӕхӕдӕг ме мкусӕг Джериаты Мӕдинӕимӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ цы ног федералон проект ис, школьный театр, зӕгъгӕ, кӕй хонынц уырыссагау, ууыл дӕр кусӕм. Ӕмӕ тынг бирӕ зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттӕ ис скъолайы. Тынг сӕ фӕнды мадӕлон ӕвзагыл рӕсугъд дзурын ӕмӕ уыцы театр архайынц немӕ иумӕ. Уымӕй уӕлдай ма нӕм алыхуызӕн, зӕгъӕм, цыдӕр медиа-кружоктӕ, ныртӕккӕ информатикӕйы рдӕм дӕр тынг бирӕ точка роста кӕй хонынц, уыцы кабинетты дӕр ӕдзух сывӕллӕттӕ фӕбадынц ӕмӕ фӕархайынц, сӕ хъус дарынц техникӕмӕ ӕмӕ тынг цӕуы уый мӕ зӕрдӕмӕ. Уымӕй уӕлдай ма бирӕ алыхуызон къордтӕ. Люда, ды уый зоныс ӕмӕ ӕз дӕр цыппӕрӕм скъолайы ахуыр кодтон. Иу скъола. Сусӕгдзинӕдтӕ, сусӕгдзинӕдтӕ. Уӕд мӕм гӕсгӕ фылдӕр уыди ахӕм здӕхт техникон фӕрӕзтӕм, цыма ныр та куыд у хабар? Кӕдмӕ спортмӕ здӕхтыстут сымах уӕд цыппӕрӕм скъола та? Цыдӕр бӕлвырд нӕй нӕй. Алырдӕм дӕр. Мӕ скъоламӕ куы фӕцӕйцыдтӕн, уӕд-иу дзы бирӕ бӕлӕстӕ уыди, мӕ мын афтӕ ӕрӕмбырд кодтон. Раст абоны хуызӕн. Дӕ ахуыр нӕ уадзыс? Нӕ уадзын, нӕ уадзын. Бакодтай, фӕлӕ уӕддӕр бӕрӕгбонмӕ та раздӕхӕм ӕмӕ уын цы зӕгъинаг стӕм ӕмӕ цы равдисинаг стӕм, ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой бӕрӕггӕнӕнтӕ, графикӕйӕ схондзыстӕм. Бафарстой ахуыргӕнджыты, Уӕрӕсейы ахуыргӕнджыты, уӕ ахаст лӕвӕрттӕм цавӕр у, ома ӕппӕты тынгдӕр уӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы лӕварӕн райсын. Уыртӕ табуафси кӕсӕм, ӕмӕ сӕ фылдӕр хай ахуыргӕнджытӕн загъта 52%. Мах уарзӕм дидинджытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ногӕй дзы ницы загътой, нӕ? Йӕ фӕстӕ дыккаг бынаты сты адджинӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ скъолайы фылдӕр сылгоймӕгтӕ кусынц, ӕмӕ цы сылгоймаг нӕ уарзы адджинаг, ахӕм стӕм сылгоймаг. 2% схъӕлӕс кодтой адджинӕгтыл. Иринӕтӕ та загътой лӕвӕртты сертификаттӕ. Уый та нӕ дуджы лӕвар у. Раздӕр нӕ уыди ахӕм. 10%. Фӕлӕ уый хыгъд ныййарджытӕ та ӕппӕт арӕхдӕр фӕлӕвар кӕнынц лӕвӕртты сертификаттӕ. Уый дӕр ацы ӕрфарсты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Ер ацы хъуыддагмӕ сымахӕн уӕ зӕрдӕ тынгдӕр кӕцытӕм ӕхсайы? Бела, дӕ хъуыды бамбӕрстам, Индира, ды та фылдӕр цы уарзыс лӕварӕн райсын? Лӕварӕн уарзыс нӕ, дӕ зӕрдӕ тынгдӕр цӕуыл бацин кӕны? Ӕвӕццӕгӕн, сывӕллон йӕхӕдӕг йӕ гыццыл дыууӕ къухӕй хуымӕтӕджы фыстӕг куы скӕны ӕмӕ дзы йӕ хъуыдытӕ куы ныффыссы ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы ахаст уыцы рӕнхъыты куы равдисы ахуыргӕнӕгмӕ, бирӕ дӕ уарзын, зӕгъгӕ, ахӕм, науӕд та исты мӕнӕ йӕхи къухӕй цыдӕр цыдӕр лӕвар сарӕзта, зӕгъӕм, абон дӕр ма нӕ ахуыргӕнджытӕй иуӕн ахӕм диссаджы лӕвар бакодта, сывӕллон йӕхӕдӕг сарӕзта брошкӕйы хуызы ахӕм дидинӕг, о, ӕмӕ йын тынг ӕхсызгон уыдис уыцы ахуыргӕнӕг дӕр ахӕм лӕвар райсын. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый се ппӕты зынаргъдӕр сты ахӕм лӕвӕрттӕ. Уӕвгӕ кӕд лӕвӕртты кой кӕнӕм, уӕд афтӕ уыди, зӕгъӕм, мӕнӕ цард-цӕрӕнбонты дӕр кӕй нӕ ферох кӕндзынӕ, ахӕм цыдӕр диссаджы лӕвар ын скодтой. Мӕнӕ ды афтӕ зӕгъыс, йӕхи къухтӕй скод, кӕннод ныффыста писмо, ахӕм фыстӕг. Ӕвиппайды адӕймаг афтӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ Бела бахудт. Ӕз мӕнӕ Индирӕйы ныхасмӕ ӕрхъуыды кодтон, мӕнмӕ нӕ ныффыстой, фӕлӕ ме мкусӕгмӕ иу интернат зонут, интернат сывӕллӕттӕ ӕртӕккӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ скъӕттӕри, фӕлӕ раздӕр интернаты. Хъыгагӕн, Беслӕны теракты рӕстӕг хъыгдард ӕрцыди ӕмӕ йӕ бынаты ног скъола скодтой. Фӕлӕ уыцы зӕронд скъолайы кусгӕйӕ дзы ахӕм фӕкӕсинаг сывӕллӕттӕ бирӕ уыди. Ӕмӕ иу сывӕллон стӕм мартимӕ йӕ хъомылгӕнӕгӕн хъомылгӕнӕгӕн фыссы, хъомылгӕнӕгмӕ ахӕм фыстӕг. Хуымӕтӕджы чырынтӕ тетрады цъарыл дидинӕджы ныв ӕмӕ дзы диссаджы ныхӕстӕ фыссы, арфӕ йын кӕны, куыд ӕй уарзы, уый дӕр дзы фыссы, ӕмӕ дзы бынӕй фыст сӕ уыди «И спасибо от бабуза Забырты». Абон дӕр мыл ахӕм ӕцӕгӕн афтӕ ӕхсызгон уыди, ай ахуыргӕнӕг ын дзабыртӕ балӕвар кодта ӕмӕ ма сой дӕр мӕгуыр фӕнысан кодта. Ӕвӕццӕгӕн йӕ цӕргӕбонтӕ хъуыды кӕндзӕни. Мах та уыцы фыстӕг уой абон дӕр ӕм ӕвӕрд у ӕмӕ йыл афтӕ куы рхъуыды кӕнӕм, уӕд уыцы Ой, мӕм тынг диссаг фӕкасти, сывӕллон ой йӕ арф йӕ зӕрдӕмӕ куыд айста, уый. Чызджытӕ, науи та уӕ куыст цӕй тыххӕй уарзут? Уымӕн ӕмӕ дзы куы нӕ уарзиккат, уӕд дзы нӕ кусиккат, ӕвӕццӕгӕн, иу афӕдз дӕр нӕ бакусиккат. Мӕ куыст мын бауарзын кодтой, ну, ахуыргӕнӕджы дӕсныйад, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хуымӕтӕджы адӕймаг нӕ равзарыны. Скъолайы ахуыргӕнгӕ фыццӕгӕм, Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ мын ахӕм ахуыргӕнджытӕ уыди, ӕмӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдонӕй хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ нӕ уыди, афтӕ мӕм касти, мӕнмӕ афтӕ каст, алкӕмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ. Ӕмӕ тынг бирӕ цыдӕр миниуджытӕ райстон сӕ мӕхимӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ ахуыргӕнӕг дӕсныйад куы райстон ӕмӕ интернатмӕ кусынмӕ куы рбацыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый дӕр тынг ахсджиаг у, куыд дӕ дӕ фыццаг бакъахдзӕфтӕн куыд куыд дыл сӕмбӕлдзысты ӕмӕ дӕм цӕстӕй ракӕсдзысты. Мӕ мын ахӕм не скъолайӕн ахӕм разамонӕг уыди Мыкагъаты Неля, стӕй йӕ хӕдивӕг Зараты Зинаидӕ. Мӕ мӕнӕ цыма мӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты ахӕм зӕрдиагӕй, мӕнӕ цыма мӕ мады хотӕм бацыдтӕн уазӕгуаты. Мӕ хомӕй фӕстӕмӕ мӕ афтӕ сындӕггай ахуыр кӕнгӕйӕ рауагъдон нырма цас цыдӕртӕ фӕарӕхсына, чи зоны, мӕ зондзинӕдтӕй, фӕлӕ уӕддӕр сывӕллӕттимӕ кусын. Мӕ мӕм афтӕ мӕнӕ лыстӕг сынчытӕ куыд фӕкӕны сылгоймаг, хуыйгӕйӕ, афтӕ мӕ ахуыр кодтой ӕмӕ мын ӕй тынг бауарзын кодтой мӕ куыст. Тынг уарзын сывӕллӕтты, тынг. Индира, ды рагӕй куыс скъолайы? 11 азы. Дзӕвгар у уый дӕр. Дӕумӕ дӕр дӕттӕм уыцы фарст. Ӕз мӕнӕн дӕр мӕ бон у зӕгъын, ӕрдӕбон Бела куыд загъта, афтӕ мадӕлон ӕвзаг мӕн бауарзын кодта ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Ӕхболты Варса Никъалайы чызг. Мӕхӕдӕг Цӕлыччы скъола каст фӕдӕн. Фӕлӕ никуы ахъуыды кодтаин, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ахуыргӕнӕг суыдзынӕн, уый. Раст куы зӕгъон ӕргомӕй, уӕд мӕ фӕндыдис дохтыр суӕвын. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кастис, ома ахуыргӕнӕг суӕвын зындӕр у. Цӕмӕн, уый дӕр уын зӕгъдзынӕн. Дис-иу кодтон, иу урочы бадгӕйӕ куы кастӕн ахуыргӕнӕгмӕ, уӕд-иу мӕ мӕ сӕры ахӕм хъуыды уыдис, куыд бахъуыды кодта уыйбӕрц цыдӕртӕ, куыд сӕ куыд зоны, уыйбӕрц цыдӕртӕ мӕнӕ мӕ бон афтӕ ӕвӕццӕгӕн никуы суаид, зӕгъгӕ-иу афтӕ хъуыды кодтон. Фӕлӕ рӕстӕг цыдис, мӕ хистӕр хо ахуыр кодта ирон филологийы факультеты Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты ӕмӕ мӕ хъус дардтон йӕ ахуырмӕ. Йӕ практикӕ куы райдыдта, уӕд ӕм кастӕн ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстон ахуыргӕнӕджы куыст куыд у, уый. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕн дӕр фӕндыдис фылдӕр ме ргом раздахын ахуыргӕнӕджы профессимӕ. Нӕу мӕмӕ гӕсгӕ нӕ дуджы афтӕ ӕнцон нӕу кусын ахуыргӕнӕгӕй. Мӕнӕн мӕ мад дӕр ахуыргӕнӕг у, стӕй Людӕйӕн дӕр. Ӕмӕ арӕх бауайын скъоламӕ ӕмӕ уыцы сывӕллӕттимӕ раст зӕгъгӕйӕ, раздӕр мӕмӕ гӕсгӕ фылдӕр тарстысты куыддӕр ахуыргӕнӕгӕй. Мӕнӕ скъолайы директор куы рахызти, уӕд-иу фӕтар дӕн кӕмдӕр. Ныр афтӕ нал сты, уӕддӕр цыма дунемӕ уӕрӕх цӕстӕй дӕр кӕсынц, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Куыд хъӕуы нӕ дуджы сывӕллӕттимӕ кусын сымахмӕ гӕсгӕ? Цавӕр миниуджытӕй хъӕуы пайда кӕнын? Ӕви афтӕ ӕнхъӕлут мӕ наивтӕ ахадындзинӕдтӕ скъоладзауты ӕмӕ ахуыргӕнджыты? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ абоны дуджы сты бирӕ уӕндондӕр, нӕ? Стӕй размӕдзыддӕр сты. Стӕй размӕдзыддӕр сты, о. Ӕмӕ семӕ кусын иуӕй ӕнцондӕр у кӕмдӕр, кӕмдӕр та зындӕр у. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕз дӕр мӕ хуызӕн иннӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр хъуыды кӕнынц, мӕнӕ ныртӕккӕ техникон фӕрӕзтӕ тынг хорз сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ, фӕлӕ мӕнӕ телефоны ахадындзинад сывӕллонмӕ бынтон ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕмдӕртӕ къуылымпы дӕр кӕны. Мӕ мӕ гӕсгӕ тынг хъыгдары сывӕллӕтты абоны сывӕллонмӕ ма афтӕ кӕсы. Ирӕтты зӕгъсбилымӕ зындӕр сси нӕ, кӕмдӕр ӕнцондӕр, кӕмдӕр зындӕр. Ма уыцы зындзинӕдтӕ цӕимӕ баст сты? Ер мӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ, ну, сӕ куыд хатын, мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕм гӕсгӕ тох кӕнӕм, кӕй зӕгъын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыимӕ, фӕлӕ телефоны сӕ рӕстӕг телефонимӕ фылдӕр рвитынц. Ӕмӕ кӕмдӕр ахуырад гыццыл фӕстӕдӕр аззайы, ну, иуӕй-иутӕн се ппӕт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕт сывӕллӕттӕн афтӕ нӕ, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, Индирӕ, дӕумӕ та куыд кӕсы? Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ размӕдзыддӕр сты, ома ӕцӕгӕйдӕр техникон фӕрӕзтимӕ, техникон фӕрӕзтимӕ хъуыддаджы, стӕй ныфсджындӕр сты цыма царды. Мӕхӕдӕг куы ахъуыды кӕнын, та сӕ кары куыд уыдтӕн, уӕд цыдӕр хабӕртты, чи зоны, кӕмдӕр бакъуылымпы уыдаин, кӕмдӕр мӕ ныфс нӕ бахастаин, фӕлӕ ныр цыма ныфсджындӕр сты, фӕлтӕр афтӕ мӕм кӕсы. Фӕлӕ Телефонты тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр разы дӕн демӕ, Бела. Кӕсгӕ гыццыл кӕнынц чингуытӕ. Чиныг у, къаддӕр сӕ цӕстӕнгас уый та, уый та бирӕ дзурӕг у, ома чиныг хъӕуы кӕсын ӕмӕ сын лӕгъстӕ фӕкӕнӕм, ома бакӕсут уӕ хорзӕхӕй уе ргом чингуытӕм раздӕхут, уӕд та уыцы телефоны дӕ хорзӕхӕй райс ӕмӕ уацмыс уӕд та дӕ уыцы телефонӕй бакӕс. О, уый тынг ӕвзӕр хъуыддаг у. Къуылымпы кӕны сывӕллоны. Нырыккон дуджы миниуӕг. Ӕнӕуый мах эфиры ныхас кодтам айразмӕ, ома уыдзӕн ахӕм ивддзинад, ногдзинад телефонтӕ, ома кӕстӕртӕн нӕ уыдзӕн исӕн скъолайы рӕстӕг. Ер сымах уыцы хъуыддаг, ӕвӕццӕгӕн, мӕ разы уаиккат, цӕмӕй сӕ... Райсомӕй сӕ иу ран сӕвӕрӕм лагъзы, Сымахмӕ дӕр афтӕ кӕнут, нӕ? Се ппӕт скъолаты Се ппӕт скъолаты дӕр афтӕ у, ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ фӕсурокты райсынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуырдзауты зӕрдӕмӕ уый нӕ цӕудзӕн, фӕлӕ сын ӕндӕр гӕнӕн нӕй, нӕ? Не, чи зоны, мӕ нӕ цыди, фӕлӕ ницы сфӕрстой. Ӕрцахуыр сты уыцы хъуыддагыл. Сфӕрстой, дзурын. Чызджытӕ хуымӕтӕджы не рбамбырд стӕм абон, уӕддӕр ахуыргӕнӕджы боныл у нӕ ныхас. Ӕмӕ мах нӕ республикӕйы цӕрджытӕ фарстам, уӕ уарзондӕр ахуыргӕнӕджы нӕмттӕ ма зӕгъут, стӕй цы рымысдзысты сӕ ахуыргӕнджыты тыххӕй. Бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ базыдтам Хуыбылты Жаннӕ нӕ уацхӕссӕг ӕрзылди уыдоныл ӕмӕ сӕрфӕрстытӕ кодта, цы дзуаппытӕ райста, уымӕ бакӕсӕм. Кировыхъӕуы скъола ахуыр кодтон Гогаты Мараты номӕй алкӕмӕн дӕр салӕмттӕн ахуыргӕнджытӕй самый лучший ученик. Фылдӕр дзы кӕй уарзтай? Алкӕй дӕр ӕмхуызон. Цӕй ма сай! Нӕ классный руководитель Ирина Батразовна. Фӕсномыг кӕцы ахуыргӕнӕгӕн уыди? Цӕмӕн? Дӕ бон ӕй хъуыды кӕнӕн у, кӕй куыд хуыдтат? Нӕ. Иуон дӕр нӕ? Нӕ. Се ппӕт дӕр ӕмхуызон уарзтам. Ницы прозвище нӕ уыди. Нӕ. Иуон дӕр дзы нӕ уыд? Нӕ. Сусӕгӕй сӕ куыд хуыдтат? Никуд. Иу хатт ма зӕгъ, кӕцы скъола? 48 Саламтӕ сын дӕттыс? О. Кӕцы скъолайы стут? Ӕртыккаг скъолайы. О, уый хорз скъола хонынц. Ӕрхъуыды ма кӕн, фӕсномыг дзы кӕмӕн и? Никӕмӕн и. Сӕ-иу та афтӕ нӕ вӕййы. Нӕ, нӕ, никӕмӕ. Иуӕн дӕр нӕ? Нӕ. Директорӕн дӕр нӕ? Нӕ. Мах ахуыргӕнджытӕ ӕппӕтӕй хуыздӕр сты. Саламтӕ сын дӕттӕм? Уӕдӕ. Фондзтӕ бӕрут, нӕ? Уӕдӕ? Бӕрут, бӕрут. Кӕцы хъӕуӕй дӕ? Беслӕны. Ды та? Ног хъӕуы скъолайы, Батохъойы хъӕу. Ага. Салӕмттӕ дзы кӕмӕн дӕттӕм? Дзуццаты Анджелӕйӕн. Уый цӕй ахуыргӕнӕг уыд? Ирон ахуыргӕнӕг. О, хорз ахуыргӕнӕг уыд. Дзӕбӕх. Фондз дын сывӕрдта? О, Светлана Георгиевнӕйӕн. Уый цӕй ахуыргӕнӕг у? На директор, географийы ахуыргӕнӕг. Хорз ахуыргӕнӕг уыд? О, да. Дӕ райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнӕг чи уыд? Бела Алексеевна. Йӕ мыггаг та? Худинаг ферох дӕ? Дӕуӕн та? Лена Тосуловна. Уымӕн мыггаги? У. Тосулова. Куыд? Футболзаева, то есть. Саламтӕ кӕмӕн дӕттӕм? Нӕ хъӕцуни школа, ног школа, не менее. Хуыздӕр дзы чи уыди ахуыргӕнджытӕй? Хуыздӕр? Ирина Архиповна. Цӕй ахуыргӕнӕг уыд? Историтӕ, общество. Пятын уыд? На, по четыре фа. Фӕлӕ уӕддӕр хорз ахуыргӕнӕг у. Йе скъолайы фӕсномыг кӕмӕн уыди? Цӕй, сусӕгӕй нӕ цы нӕ зӕгъдзынӕн. Се ппӕты дӕр сӕ нӕмттӕй хуыдтат? Цӕуыл ходы, зӕгъай, нӕ йӕ базондзысты. Нӕ йӕ зӕгъдзынӕ? Нӕ, ӕз нӕ. Ты дӕр нӕ а? Передаю привет своей бабушке. Она очень хорошая учительница по астинскому. Ма вот ты иронау дзурыс? Не передаем мы тогда твоей бабушке приветы, раз ты не говоришь. Ох, не передаем. 34-й ахуыр кӕнын. Хорз скъола ӕмӕ ног ремонтимӕ алцыдӕр цы и. Ахуыргӕнджытӕ та? Хорз. Фылдӕр дзы кӕй номыр хъуыды кӕнис ер? Алчидӕр хорз у. Фӕлӕ пятта кӕсе хъӕуы, уый зӕгъ. Ирон ӕвзагӕй. Цы хуыйны? Роза Актимировна. Фехъуыста, ӕвӕццӕгӕн, ногӕй ма нӕ зӕгъ. Роза Актимировна. Тынг хорз ахуыргӕнӕг дӕ. Тынг хорз ахуыргӕнӕг, о. Фӕкӕс-ма, ердын фондз вӕрдзӕн. Роза Ахтимировнайӕн дӕр салӕмттӕ нӕ студийы. Стӕй сӕ скъолайӕн хорз, аив ремонт цы ис. Сымахӕн та аив сты уӕ скъолатӕ. Ремонт ис? Махӕн дӕр скодтой ремонт. О, ӕмӕ тынг аив, тынг райдзаст у не скъола. Уӕдӕ иугӕр аивдзинадыл сдзырдтам, Бела дӕр ӕй загъта, нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕтты сӕ скъола-интернет. Ӕмӕ рахизӕм, цы хъусынгӕнинаг нӕм и, уымӕ? Рахизӕм нӕм. Люда, скъолатӕ хъуамӕ уой аив. Се ддаг бакастӕй зӕрдӕйӕн ӕхсызгондзинад цӕмӕй лӕвар кӕной. Зӕгъӕм, Парижы Булонь Баянкуры районы фӕзынд ӕрдз хъахъхъӕнӕг арӕзтытӕ. Мӕнӕ дзы иу скъолайы скодтой раст экологон бынат, фенӕн дзы ис рӕсугъд парк, бӕстыхӕйтты къултыл хилгӕ дидинджытӕ, скъолайы сӕрыл та улӕфӕн бынат скодтой, раст ма дзы кӕрдӕгыл атезгъо кӕнӕн дӕр ис, суанг ма дзы мӕргътӕн дӕр бынат разынд. Диссӕгтӕ. Уӕвгӕ канд Парижы цӕрджытӕ нӕ хъуыды кӕнынц экологийыл, мӕнӕ ма иу дӕнцӕг. Голландийы архитектортӕ ӕрдзы сыгъдӕгдзинадыл тыхсгӕйӕ сфӕнд кодтой скъола ӕфсӕн контейнертӕй саразын. Арӕзтадон контейнертӕ хъуамӕ ӕппаргӕ акодтой, акодтаиккой, фӕлӕ хъӕппӕрисджын адӕмы сфӕнд кодтой къоппытӕй спайда кӕнын. Афтӕмӕй скъола цыбыр рӕстӕгмӕ ацӕттӕ. Ӕфсӕйнагӕй конд ахуыргӕнӕндон хъуамӕ айстаиккой цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ, фӕлӕ цӕрджыты зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди, ӕмӕ ныр сси сӕ горӕты хицӕнгӕнӕг нысан. Уӕдӕ Уӕрӕсейы кой дӕр ракӕнӕм. Алтай ис райдиан кълӕстӕй сывӕллӕтты зӕхкусӕджы дӕсныйадыл кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм скъола. Цӕмӕн ӕрцыдысты ахӕм хъуыдымӕ цымӕ? Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ 1990 дыккӕгӕм азы уый фӕстӕ, уыцы азтӕй фӕстӕдӕр Алтай зындзинӕдтӕ баййӕфта хъӕууон хӕдзарадӕй. Кусджытӕ дзы нӕ фаг кодта ӕмӕ уӕд бацархайдтой кӕстӕрты хъӕууонхӕдзарадон куыстытыл ӕфтауын. Скъоладзаутӕн абон дӕр ма амонд зайӕгойтӕм зилын куыд хъӕуы, ахуыр сӕ кӕнынц агроэкономикӕйы лыстӕг хабӕрттыл. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм скъолатӕ ӕппӕт регионты дӕр хъӕуынц агрокълӕсты кой кӕнын. Уӕвгӕ нӕм уыцы агрокълӕстӕ гом кӕнын райдыдтой, ӕмӕ кӕд фӕхъаз уаиккой сывӕллӕтты ргом хъӕууон хӕдзарадмӕ дӕр раздӕхынӕн. Чызджытӕ, зӕгъут ма, сымахӕн та уӕ бӕллиццаг скъола цавӕр у? Уӕхи скъолатӕ уарзут, уый фехъуыстам, уый бамбӕрстам, фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ ма ёй ахӕм скъола куы уаид, мӕнӕ ма Ирыстон ахӕм скъола дӕр куы фӕзынид, ӕмӕ дзы ёй дӕр куы уаид, ӕмӕ дзы ёй дӕр куы уаид, мӕрдги райсомы дӕр нымайккам, уӕд цавӕр скъола уаид? Зын фарст у. Зын фарст у. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕджы хъӕуы сывӕллоны сахуыр кӕнын, сывӕллонмӕ сывӕллоны зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын ӕмӕ ныры домӕнтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, дзуапп дӕттынц. Алцыдӕр ис скъолайы ӕртӕккӕ техникон фӕрӕзӕй, ӕндӕрӕй. Мӕнӕ ӕрдӕбон цы фехъуыстам, кӕд фӕстӕмӕ уырдӕм раздӕхӕм, исты ахӕм диссаджы улӕфӕн, хиирхӕфсӕн парк дзы куы скӕниккой, зӕгъӕм, скъолайы фарсмӕ, сывӕллӕттӕн сӕ бон цӕмӕй уымӕ тезгъо кӕнын уа, зӕгъӕм, фӕсуроктӕм, афтӕ дарддӕр ӕндӕр скъолайӕн йӕхимидӕг алцыппӕт дӕр ис. Нырыккон скъолайӕн алцыдӕр мӕнӕ зӕгъдзынӕн, Индирӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕ зоныс, интернаты бакомкоммӕ Терчы был диссаджы парк фидӕн уыдзӕни, нӕ? Мӕ уый Тынг хорз ногдзинад уыдзӕнис. Сымахӕн хорз уыдзӕн, уым тезгъо кӕндзыстут. Хонӕм у се ппӕт Фӕлӕ сымахӕн нӕ нӕ. Махмӕ та гыццыл дӕрддзӕфгонд у, фӕлӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, цы хъусынгӕнинӕгтӕ бакастыстӕм, нӕ, Алинӕ, уыдонӕй мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕ дӕр Парижы дӕнцӕг фӕцыди. Уымӕн ма адӕймаджы зӕрдӕ кӕдфӕнды дӕр ӕрдзимӕ, цъӕх фӕлыстимӕ, бӕлӕстимӕ, зайӕгойтимӕ фӕдзуры. Сывӕллонӕн дӕр уый ахӕм. Стӕй кӕстӕрты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ма ахуыр кӕны уый узӕлын ӕрдзыл, цӕмӕй, зӕгъӕм, кӕцыдӕр ма тоной, ма вналой. Ӕвӕццӕгӕн, сахуыр кодтаид уый дӕр. Науый та, Белама Индира, ныртӕккӕ скъолаты фылдӕр сылгоймӕгтӕ кусынц. Сымах скъолаты нӕлгоймӕгтӕ ис? Мах скъолайы нӕлгоймӕгтӕ тренертӕ ис, стӕй нӕ разамонӕг у мӕнӕ дзӕнӕты бадинаг, йӕ хъӕбатырдзинад ӕнӕхъӕн дунейыл кӕмӕн айхъуысти, уыцы Иван Каниди кӕй ном хӕссы не скъола, уымӕн йӕ фырт Константин Иваны фырт Каниди ой нӕм нӕ разамонӕг у нӕлгоймаг, ис нӕм, мӕнӕ нӕм йе рӕджы райстам, райстой англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, 11 азы ООН-ы чи фӕкуыста тӕлмацгӕнӕгӕй, ахӕм диссаджы нӕлгоймаг. Ирон ӕвзаджы? Англисаг ӕвзаджы. Стӕй нӕ тренертӕ, диссаджы тренертӕ нӕм ис, уыдон нӕлгоймӕгтӕ нӕм и, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы нӕлгоймаг ахуыргӕнӕг фылдӕр куы уаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕнцондӕр уаид кусын куысты процессӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Стӕй сӕм сывӕллӕттӕ цыма ӕндӕрхуызон фӕхъусынц. Нӕ, Индирӕ, дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы, фыццагӕн? Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, разы дӕн уемӕ чызджытӕ. Махӕн дӕр не скъолайы ӕртӕ нӕлгоймаджы йеддӕмӕ дӕр нӕ кусы труд ахуыргӕнӕг ОБЖ ахӕм предметтӕ, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр стӕй ма нӕм ис мӕнӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы кадетский кълӕстӕ кӕй хонынц, нӕ алы скъолайы дӕр хъуамӕ уа. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр сӕ разамонӕг у офицер ӕмӕ тынг ӕнувыд сты сӕ офицерыл, тынг ӕй уарзынц, фӕкӕсынц ӕм, тынг сӕм хъусынц. Нӕуый лӕппутӕ, къласы ӕрмӕстдӕр лӕппутӕ бады ӕмӕ семӕ зын вӕййы кусын, ӕрмӕст лӕппутӕ кӕм уа, уӕддӕр кӕм фыдӕлӕг акӕнынц, кӕм цы, фӕлӕ сӕ офицермӕ тынг хъусынц. Бӕргӕ хорз уаид, фылдӕр куы цӕуиккой нӕлгоймӕгтӕ. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ фӕзынди ӕртӕккӕ скъолаты лӕппу ахуыргӕнджытӕ. Цалынмӕ сӕ мӕст нӕ фӕфылдӕр уа ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ нӕлгоймаг ахуыргӕнодмӕ зынтӕй ацӕудзысты лӕппутӕ уӕлдайдӕр ӕрыгон специалисттӕ скъолатӕм, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъола ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг та нӕлгоймаг у. Йемӕ сӕмбӕлд не мкусӕг Тотраты Хасан ӕмӕ йӕм бакӕсӕм, цы рмӕг нын бацӕттӕ кодта, уымӕ. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад равзарынмӕ сӕ ныфс се ппӕт нӕ бахӕсдзысты. Уӕвгӕ, сахуыр кӕныныл ис, фӕлӕ сывӕллӕттимӕ кусыны ӕрмӕст стӕмтӕн рауайы. Фӕлӕ йыл чи фӕхӕст вӕййы, уый йӕ цард ӕнӕ ахуырдзаутӕ ӕмӕ уроктӕй нал фӕуыны. Зыдтон ахуыргӕнӕг кӕй суыдзынӕн цыппӕрӕм къласӕй фӕстӕмӕ. Уый тыххӕй ма мӕнӕн райдиан скъолайы уыди тынг хорз ахуыргӕнӕг. Мӕнӕн уыдис куыд мӕ дыккаг мад. Мераб Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты мадӕлон ӕвзагыл ахуыр кӕны. Ирон ӕвзагӕн лӕггад кӕнын йӕ хӕсыл нымайы, йӕ фыдыбӕстӕ та ӕгӕрон уарзтӕй уарзы. Уый ӕнкъарынц кӕстӕртӕ дӕр. Йӕ уроктӕм ын ӕхсызгонӕй фӕцӕуынц. Мераб йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ ӕрмӕст иунӕг хъуыддаг тыхсын кӕны, фӕсивӕд сӕ мадӕлон ӕвзагыл къаддӕрӕй-къаддӕр кӕй дзурынц, уый. Ӕмӕ англисаг ӕвзаг сӕ хӕдзӕртты дзурынц. Англисаг ӕвзагмӕ ис фӕсарӕйнагмӕ фылдӕр каст мадӕлон ӕвзагмӕ. Мӕ та ӕндӕр цӕсты хуызӕй кӕсынц. Уӕлӕнгай цӕстӕнгасӕй та куы кӕсӕм нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, уӕд уый та кӕны мӕлгӕ. Кӕцыфӕнды ахуыргӕнӕг дӕр кӕддӕр ахуыргӕнинаг уыди. Ӕлборты Мираб йӕ фӕндагамонджыты никуы рох кодта. Сӕтты йыл ахуыргӕнӕджы дӕсныйад уыдоны тыххӕй равзӕрста. Дӕнцӕг сӕ иста сывӕллонӕн хуымӕтӕг ӕвзагӕй вазыгджын хъуыддӕгтӕ куыд ӕмбарын кодтой, уый йӕ зӕрдыл бадардта ӕмӕ ныр йӕ кӕстӕрты дӕр афтӕ ахуыр кӕны. Зӕгъын бузныг не скъолайы ахуыргӕнджытӕн дӕр. Стӕй университеты ӕрмӕст ирон кафедрӕ нӕ. Уым уырыссаг, уым фӕсарӕйнаг. Кӕд ма абон исчи мӕнмӕ кӕсынмӕ базыдта, уӕд сын зӕгъын ныллӕгӕй мӕ сӕрӕй кувын. Бузныг. Кӕцыфӕнды ахуыргӕнӕг дӕр бӕллы, цӕмӕй йӕ хъомылгӕнӕг йӕхицӕй хуыздӕр суа. Архайы сывӕллонӕн ног дуне байгом кӕныныл, хуыздӕр миниуджытӕ йӕм схъомыл кӕныныл. Дуне стыр ӕмӕ тӕссаг кӕсы скъоладзаумӕ, фӕлӕ ахуыргӕнӕджы хӕс у сывӕллонӕн фенын кӕнын, адӕймаг алфамбылаимӕ ӕнӕдихгӕнгӕ иуӕг кӕй у, уый. Тотраты Хасан, Мелыккаты Алинӕ, Уалыты Давид сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Хасанӕн бузныг йе рмӕджы тыххӕй. Рӕстӕг нӕм уыйбӕрц нӕй, комкоммӕ эфир зӕгъут ма. Бузныг уын абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, иу хатт ма уын арфӕ кӕнӕм. Райсом уыдзӕн профессионалон бон. Кӕстӕртӕн, скъолайы кӕстӕртӕн, ӕппӕт Ирыстоны кӕстӕртӕн уӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Ӕппӕт Ирыстоны кӕстӕртӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕппӕт фыццаг ӕнӕниз, ӕнӕфыдбылызонд, сӕ ныййарджыты фӕндиагонд, фӕлӕ куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын, чиныг куыд бауарзой, мӕ чиныгмӕ се ргом куыд аздахой, мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр цавӕрфӕнды технологитӕ куы фӕзына, нӕ бонӕй-бон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цард размӕ цӕуы адӕм размӕдзыддӕр кӕнынц, мӕ цыдӕртӕ хъуыды кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ мӕгъа, чи зоны, мӕ раст дӕ дӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕтӕй хуыздӕр лымӕн сывӕллонӕн хъуамӕ чиныг уа. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы чиныг бауарзынц, мӕхӕдӕг ӕй бирӕ уарзын. Бузныг. Абон ма цы у бафтауын ахӕм диссаджы арфӕтӕм Бела. Фыццагӕн ӕмӕ зӕгъдзынӕн, нӕ зынаргъ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уе ргом здахут фылдӕр ирондзинадмӕ, ирон ӕгъдӕуттӕ зонут, аргъ сын кӕнут ӕмӕ уарзут уӕ мадӕлон ӕвзаг, ахуыр ӕй кӕнут. Хорзӕхӕй. Мах та сымахӕн зӕгъӕм, цӕмӕй уӕ куыстыл зӕрдӕ ма сиват ӕмӕ йӕ райдайӕны йӕ кӕронмӕ дӕр цингӕнгӕ куы цӕуат куыстмӕ алы бон дӕр, иу нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг, бузныг. Бузныг сымахӕн уӕ бӕрӕгбоны фӕдыл ма уын хатт арфӕ кӕнӕм. Люд, бӕрӕгбон райсомдзӕн, фӕлӕ абон дӕр ис бӕрӕгбон. Хорз бӕрӕгбонмӕ дын ӕй радзурон, нӕ цавӕр у? Абон ӕппӕт дуне дӕр бӕрӕг кӕнынц цӕрӕгойты хъахъхъӕныны бон. Йӕ нысан у адӕмы ӕргом сырдтӕ ӕмӕ цӕрӕгойты фарстатӕм аздахын. Ӕмӕ мӕнӕ иу ахъуыдыйаг хъуыддаг. Ахуыргӕндтӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй климаты аххосӕй гӕнӕн ис ӕмӕ зӕххы цъарӕй фесӕфой зивӕггӕнджытӕ, ома ленивецтӕ кӕй хонынц, уыдон. Специалисттӕ Алинӕ иртасӕн райдыдтой йӕ цӕрӕгойты организм туаггуыр куыд хардз кӕны, йе уый эксперимент сӕвӕрыны тыххӕй сӕ цӕст дардтой 12 зивӕггӕнӕгмӕ ӕмӕ раиртӕстой, зӕххы къорийы температурӕ куыд фылдӕр кӕны, афтӕ тагъддӕр кусы цӕрӕгойты метаболизм дӕр. Кӕд ӕмӕ ныртӕккӕ бон 110 килокалорийы хардз кӕнынц, уӕд сӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ бахъӕудзӕн фылдӕр энерги. Зивӕггӕнджытӕм кӕм цӕрынц, уыцы бынӕттӕ та сын хӕринаг фаг нӕ кӕны ӕмӕ сындӕггай уый ӕркӕндзӕн сӕ амӕлӕтмӕ. Ис ӕхсызгон хабӕрттӕ дӕр. Таймыры ныгуылӕн хайы фылдӕр кӕнын райдыдта хъӕддаг галы иу хуыз. Уырыссагау ӕй хонынц овцебык, зӕгъгӕ, йӕ номыл сбадт йе ддаг бакасты тыххӕй. Уыцы иу рӕстӕг у гал ӕмӕ фыры хуызӕн дӕр. Цӕрӕгойы нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, уый бафиппайдтой Сыбыры федералон университеты ахуыргӕндтӕ. Зӕгъын хъӕуы, уыимӕ ацы хъӕддаг гал Уӕрӕсейы никуы уыд. 1974 азы дзы Советон Цӕдисӕн 10 цӕрӕгойы балӕвар кодта Канадӕйы разамынд. Ууыл 8 азы куы рацыд, уӕд галты нымӕц сси ӕхсайӕ фылдӕр. Ныртӕккӕ сӕ нымӕц хӕццӕ кӕны 10 минмӕ. Сыбыры федералон университеты ахуыргӕндты раз лӕууы ахӕм хӕс, цӕмӕй галты хуыз къаддӕр ма кӕна ӕмӕ йыл ӕнтыстджынӕй кусынц. Уымӕй размӕ бирӕ азты дӕргъы цӕрӕгойтыл цӕст нал хӕцыд, ахуыргӕндтӕ сӕ бон сбӕрӕг кӕнын нал уыди, фылдӕр кӕны ӕви фесӕфтысты, уый, фӕлӕ ныр бафиппайдтой ӕмӕ зӕгъӕн ис, сӕ эксперимент рӕстмӕ кӕны. Ацы галтӕ, Алинӕ, зӕххы къорийы сты рагондӕртӕй иутӕ, цардысты 3000 азы размӕ дӕр. Ӕмӕ сӕ зоологтӕ хӕссынц мамонтты ӕмӕ хъуынджын носорогты замантӕм. Адӕймаг ӕрдзӕн зиан цыфӕнды цӕрӕгойӕ фылдӕр хӕссы, уымӕн ӕвдисӕн мӕнӕ ацы кадртӕ дӕр. Социалон хуызты апарахат Румынийы цӕрӕг арс Иннӕйы видеоӕрмӕг. Сырд авд азы зилы иу зӕххы гӕбазыл. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй уымӕй размӕ дзӕвгар азы фӕцард сырддон ӕмӕ ӕппыныдзух чысыл чырӕджы зылдис. Фӕлӕ йӕ ӕрдзмӕ куы рауагътой, уӕд та йӕ бон йӕ ахуыр фехалын нал баци. Уый та уын ӕрдзы паддзах адӕймаджы хъуыддӕгтӕ. Кӕд уый схи зӕрдӕ бацагайдтой не рмӕджытӕ, уӕд нӕ изӕр дзӕгъӕлы нӕ уыд, фӕлӕ нырма сымахӕн хӕрзбон нӕма зӕгъӕм, фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Кӕсӕг-Балхъары 104-аздзыд Аслан Габоев фӕндзӕм октябры фӕнд кӕны мотопараплан латӕхын. Уый йӕ къухы куы бафта, уӕд нӕлгоймаг суыдзӕн ӕппӕтӕй зӕронддӕр мотопарапланыл тӕхӕг ӕмӕ бахаудзӕн рекордты чиныгмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Аслан Габоев иунӕгӕй нӕ уыдзӕн. Атӕхдзӕн ацы спорты хуызӕн дунейы чемпион Игорь Потапкинимӕ. Уӕдӕ Махачкалайы та цӕуы уырыссаг театрты ӕппӕтдунеон фестиваль «Русская сцена». Сӕ дӕсныйад дзы ӕвдисынц нӕ бӕстӕимӕ Азербайджаны театралон къордтӕ. Уыцы рӕстӕг ССН срегистраци кодтой Палестинӕйы национ-культурон автономи. Палестинӕйы хӕст куы райдыдта, уӕдӕй абонмӕ сыхаг регионмӕ ӕрбафтыд дыууӕсӕдӕ лигъдонӕй фылдӕр. Кавказы хабӕрттӕ. Хуымӕтӕджы не сты дарддӕр? Хуымӕтӕджы не сты. Цӕгат Ирыстон та кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕппӕтдунеон зонадон конференци Миллеры бакастыты Кавказ иртасыны хъуыддӕгтӕ. Конференцийы архайынц Кавказы фарстатӕ иртасынмӕ бар чи дары, уыдон. Всеволод Миллер у зындгонд ахуыргонд. Ахадгӕйыл нымад у йӕ ӕртӕтомон чиныг «Осетинские этюды». Этнограф ӕмӕ ӕвзагиртасӕджы руаджы Европӕйы базыдтой ирӕттӕ, скифтӕ ӕмӕ аланты фӕдонтӕ кӕй сты, уый. Цӕй мидӕг ма ис йӕ зонадон куыстыты ахадындзинад ӕмӕ конференцийы цавӕр ахсджиаг фарстатыл цыди ныхас, уый тыххӕй дзурӕм Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институты кусджытӕ Брытъиаты Анжела ӕмӕ Цӕллагты Искрӕимӕ. Ой, зӕр хорз чызджытӕ. Зӕри хорзӕх. Конференци фӕци ныридӕгӕн, нӕ? Раст ӕй бамбӕрстам. Зӕгъут ма уӕддӕр, ерӕй уал азӕй уал азмӕ кӕнут дӕс азы, ныртӕккӕ дӕсӕм конференци вӕййы, йӕ ахадындзинад цӕй мидӕг и конференцийӕн, стӕй ӕппӕты фыццагдӕр Всеволод Миллерӕн йӕ куыстыты ахадындзинад афтӕ ахсджиаг цӕмӕ у, ӕмӕ йӕ номыл арӕзт цӕуынц конференцитӕ? Ӕвӕццӕгӕн уал фыццаг йӕхи кой скӕнӕм. Всеволод Федорович Миллер зындгонд, куыд загътат, афтӕ зындгонд ахуыргонд, этнограф. Ӕвӕццӕгӕн, зын зӕгъӕн у, цы зонады кӕцы къабаз архайдта, гуманитарон къабаз архайдта, уый этнограф, лингвист, фольклорист, мифолог, ирайнаг ӕвзӕгты иртасӕг, кавказаг ӕвзӕгтӕ. Тынг бирӕ йӕхӕдӕг дӕр уыдис тынг бирӕ ӕвзӕгтӕ зыдта йӕхӕдӕг дӕр, стӕй ирон ӕвзагмӕ, стӕй ирон адӕммӕ та йын уыдис бынтон зӕрдиаг ахаст. Ӕмӕ махӕн ирон адӕмӕн цы лӕггӕдтӕ бакодта, цы хӕрзты нын бацыди, уыдон рохгӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ куыд загътат, афтӕ нӕ ӕппӕт дуне дӕр базыдтой, фыццаг базыдтой уый фӕрцы, уымӕн ӕмӕ цы экспедициты ӕм ӕхсӕз хатты уыдис Ирыстоны, ӕмӕ уыцы экспедициты цы ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодта, уыдон мыхуыр кодта уӕд егъаудӕр цы журналтӕ уыди ӕмӕ зындгонддӕр цы журналтӕ уыди, этнографион журналтӕ, уыдоны фӕсарӕнты дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы дӕр. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы гыццыл адӕммӕ не рхауы ахӕм амонд ӕмӕ дӕ ахӕм стыр ахуыргонд йӕ куыстыты нӕ куыд равдыста не гъдӕуттӕ, нӕ цард, нӕ ӕвзаджы цыдӕр фӕзилӕнтӕ, мах ӕвӕццӕгӕн уыцы амондӕй хайджын фестӕм. Ир афтӕ зӕгъыс, уӕд, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ уӕд фӕнысан кӕнӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ӕмӕ Всеволод Миллер Ирыстоны уыди нудӕсӕм ӕнусӕн йӕ кӕрон ӕвдайӕм азты. Ӕмӕ зӕгъут-ма, уӕддӕр уӕ хорзӕхӕй, уымӕй размӕ ирондзинадыл, ирон мифологийы хабӕрттыл ничи ма фыста, цӕмӕй йӕ парахат кӕной дунейы? Финстонцӕ Мюллер дзӕгаттӕй зундгонд ахургонд. Ма фиццагидӕр е ирон ӕвзаг ирайнаг группӕмӕ ке хауй, ирайнаг къордмӕ, уой исбӕрӕг кодта. Фал е уотӕ бӕстон не скодта, Миллербӕл куд бакуста, уотӕ. Миллер ардӕмӕ цӕумӕ ку гъавта, уӕд уже зундгонд ахургонд адтӕй. Мӕхе бацӕттӕ кодта. Фиццаг Шогрини грамматикӕмӕ гӕсгӕ сахур кодта ирон ӕвзаг. Ма цӕттӕгонд цӕттӕ иссудӕй ардӕмӕ. Ома ирон ӕвзаг зыдта, афтӕмӕй ссыд? Дыууӕ диалекты дӕр. Ма дзӕгъӕли нӕ адтӕй е дӕр. Мӕнӕ Анжела зӕгъуй, ома иронтӕ гъӕуама сӕхецӕй бозонцӕ кенӕ ма ссудӕй уомӕй. Фал уой дӕр мӕнкъӕй дӕр нӕ гъудан. Индоевропӕйаг ӕвзӕгтӕ ахур кодта. Уони кӕрӕдземӕ барста. Ма ин ӕнӕ ирон ӕвзагӕй гӕнӕн нечи хузи адтӕй. Уой туххӕн ма ирон ӕвзагӕй скифтӕ сӕрмӕтти байзадтаг ӕвзаг ӕгас нурмӕ ка уӕхӕн. Ма ӕнӕ уомӕй ин гӕнӕн нӕ адтӕй, уой туххӕн ма санскритбӕл куста, авестӕбӕл куста, ма уочи ӕвзӕгтӕ ечи. Ӕвзӕгтӕ ка нӕбал ӕй нур мард ӕвзӕгтӕ сӕ хонунцӕ. Уонӕбӕл косгӕй ба ирон ӕвзаг ку нӕ зонай, уӕд гӕнӕн нӕййе. Ма сахур кодта ӕвзаг, ма ссудӕй ами бай бӕстондӕр зонун райдта дигорон диалект дӕр, ирон диалект дӕр. Фӕндонӕй дзурдта цифӕнди адӕймагмӕ бацудайдӕ, цифӕнди гъӕумӕ, уоми дӕр фӕндон дзурдта цифӕнди адӕймагмӕ дӕр. Ну, йӕ ахуыр цыма ам скодта, ома, ӕви йӕхӕдӕг ӕй сахуыр кодта? Йӕхӕдӕг ӕй сахуыр кодта Шогрини грамматикӕмӕ гӕсгӕ. Ӕвӕджи фегъустайтӕ. Мел афтӕ хорз. Шогрин финста фиццаг ирон грамматикӕ. Миллер ба ниффинста фиццаг историон грамматикӕ ирон ӕвзагӕн. Ма ма хечи хецӕндзийнадӕ си ес, дууӕ дӕр хъӕбӕр устур ӕвӕрӕн байвардтонцӕ ирон ӕвзаг зонунати. Чызджытӕ, иугӕр уӕ конференци дӕр чи ацыди нӕ Миллеры номыл, уый ӕппӕт кавказаг уыди, ӕппӕт дунеон конференци дӕр ӕй хонынц, уӕд уый уый нысан кӕны, ӕмӕ Миллеры куыстытӕ ахсджиаг сты канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Кавказы регионты ахуыргӕндтӕн дӕр. Ома йе ргом уыцы республикӕты цардыуагмӕ, фольклормӕ дӕр здӕхта. Куы цудӕй фиццаг, уӕд ӕгас Кавказы адӕмтӕмӕ дӕр кастӕй. Кӕсгӕнттӕ, балхъайрӕгтӕ, цӕцӕн, уонӕбӕл дӕр имӕ берӕ куститӕ ес. Фал ирон ӕвзагӕй хъӕбӕрдӕр ку зӕгъон, гъе уомӕн гъудӕй. Уомӕн ӕма е устурдӕр куст уомӕн адтӕй, отохонный уруссагау сопоставительная грамматика, сопоставительное изучение вообще языков. Ма омӕн ба гъӕуй фиццагидӕр берӕ ӕвзӕгтӕ зонун, ма ӕхуӕдӕг зудта немуцаг, англисаг, уруссаг, славайнаг ӕвзӕгтӕ. Удта ӕхуӕдӕг ахур кӕнун райдӕдта фарси, ирайнаг ӕвзӕгтӕ. Зудта санскрит, уойбӕрцӕбӕл ма ахургӕнӕг адтӕй санскрити ахургӕнӕг. Авеста, ма ирон ӕвзаг ку сбӕрӕг кодта, ку ссудӕй, куд ин кӕн зӕгъун, уой размӕ дӕр бӕрӕг адтӕй ирайнаг къордмӕ ке хауй, уой. Фал ӕй аба берӕ ӕвзагон ӕрмӕгутӕй ниффедар кодта ечи гъуди кайуй. Йӕ ӕргом Ирыстонмӕ тынгдӕр здӕхт уыди, уый бамбӕрстам, фӕлӕ уый уарзта Ирыстон, цымыдисагӕн уыди ирон хабӕрттӕ базонын, фӕлӕ йӕм цымӕ уӕд ирон адӕм та цавӕр цӕстӕй кастысты Миллермӕ, мыййаг ахӕм мысинӕгтӕ баззади? Баззадис, о, цал экспедици уыдис ам, мысинӕгтӕ уымӕн ӕмӕ куыста ам уыд ам уыцы рӕстӕджы ирон фӕсивӕд чидӕриддӕр уыдис, уыдон ӕнӕххуыс кодтой уыцы куысты мидӕг дӕр ӕмӕ афтӕ мысинӕгтӕм гӕсгӕ афтӕ дзы кастӕн, зӕгъгӕ, уыдис Куырттаты комы, уыдис Уӕлладжыры, уыдис Дыгургомы ӕмӕ дам, уӕд рыст, уӕд ныртӕккӕ нӕ туристтӕ нӕм алы нӕ кувӕндӕтты дӕр алы ран дӕр вӕййынц, уӕд фӕлӕ уӕд алкӕмӕн бар нӕ уыди кувӕндонмӕ зӕгъӕм бацӕуынӕн. Фӕлӕ дам ыл иу ахӕм зӕрдиаг ахаст ӕм уыдис, ӕмӕ йын уыдис уыцы барлӕвӕрд. Ӕмӕ афтӕмӕй ахуыр фыста не гъдӕуттӕ, бирӕ не гъдӕуттӕй бирӕтӕ баззадысты, уый фӕрцы кӕй сӕ ныффыста. Стӕй мӕнӕ фысгӕ дӕр сӕ Канцел фысгӕ нӕ ныккодта. Иртасон ын хъӕуы ирон ӕвзаг, цӕмӕй дын зӕронд лӕг зӕгъӕм дзуры, мӕ ды фыссыс ӕвзагыл, нӕ? Ирон ӕвзагыл. Ирон ӕвзагыл. О, дыгуронау, иронау тынг хорз, дыууӕ дӕр хорз зыдта. Ӕмӕ йын уыцы барлӕвӕрд уыдис. Тынг зӕрдиаг, тынг хорз цӕстӕй йӕм кастысты, тынг хорз ӕмбӕлдысты. Стӕй ма мын... Ну, та алкӕмӕ дӕр куы фенст кой. Берӕ ахуыргӕндтӕ фӕзындтӕй, уӕд ахуыргӕндтӕ дӕр нӕ фал уойбӕрцӕ адӕм, берӕ адӕмтӕ се взагмӕ ӕндӕр хузи кӕсун райдӕдтонцӕ. Уомӕн ӕма ӕцӕгӕлон адӕймаг ӕссудӕй ма нин не взаг ахур кӕнуй, уӕд мах ба куд нӕ гъӕуй, зӕгъгӕ. Ма, ма сӕмӕ цӕмӕдесаг кӕсун райдӕдтонцӕ, ма берӕ ахуыргӕндтӕ фӕззиндтӕй. Мӕнӕ Абаев дӕр ма ӕхуӕдӕг Абайти Васо уотӕ фӕдзӕгъуй. Гимназий бакастӕн Осетинские этюды, ирон этюдтӕ Садзагъджан Миллери кинугӕ, ма еуей фӕсте раздахтон наукӕмӕ, мӕ цӕстӕнгас. Ма еуми дӕр Миллери фӕрчийӕй берӕ гъуддӕгтӕ айхайдӕр. Вот заманай хъуыддаг уаид ӕмӕ, зӕгъӕм, ирон ӕвзаг мӕнӕ йӕ тӕккӕ ахуыр кӕнын райдайдзынӕн, уыцы ирыстойнӕгтӕ ма иу хатт Остинские этюды куы бакӕсиккой, дзӕбӕх схойӕн хъуыддаг сын уаид, нӕ? Ну, конференцийы Афӕдзӕй-афӕдзмӕ, ӕвӕццӕгӕн, исты ивдзӕн дӕсӕм хатт арӕзт цӕуы. Ацы аз дзы чи бацархайдта, стӕй дзы, зӕгъӕм, фӕсивӕд исты хуызы, куыд федтам, нывтӕ ныртӕккӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дӕр цы федтаиккой, нӕ? Уыдис дзы фӕсивӕд чи байхъуыста, нӕ? Сӕ нымӕц фылдӕр кӕны, къаддӕр кӕны? Конференцийы архайдтой, алы аз дӕр нӕм вӕййынц куыд Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕндтӕ, Хуссар Ирыстоны ахуыргӕндтӕ, уыдис нӕм ацы аз докладтӕ барвыстой Гуырдзыйӕ, Цӕцӕн республикӕйы, алы аз дӕр Кавказы регионтӕй алы республикӕйы дӕр вӕййы архайджытӕ. Ацы аз се ппӕтӕн сӕ къухы нӕ бафтыдис сӕмбӕлын, хъыгагӕн, фӕлӕ уӕддӕр конференци рауадис цымыдисаг. Уымӕн ӕмӕ ам конференциты куы уыдис экспедициты Миллер, уӕд уыдоны ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ уыдоны ӕвзӕгтӕ дӕр ахуыр кодта. Ӕмӕ йӕм цымыдисаг ӕрфыста уыдонӕн дӕр сӕ фольклор, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн цымыдисаг у йӕ цы ныууагъта, йӕ цы наукон, зонадон куыстытӕ уыдонмӕ ӕркӕсын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр сӕмбӕлынц мӕ тынг цымыдисаг рауайын конференцийы куыст. Дӕсӕм хатт у ацы хатт уыдис дӕсӕм конференци. Ӕстӕм азӕй йӕ бӕрӕг кусы. Ӕмӕ Ау, канд зындгонд, мӕнӕ зын афтӕ хорз ма цӕмӕй у нӕ мӕнӕ нын скъолатӕ дӕр вӕййы, конференцитӕ дӕр, ӕмӕ хорз цӕмӕй сты номдзыд ахуыргӕндтимӕ уыцы иумӕ фӕкусынц ӕрыгӕттӕ дӕр, ӕрыгон ахуыргӕндтӕ дӕр, нӕ аспиранттӕ, нӕ кӕстӕр зонадон кусджытӕ. Мӕ уый дзурӕн у стыр скъола. Иуӕй дӕ хистӕртӕм дӕр байхъусдзынӕ, стӕй сӕхӕдӕг цы кусынц, уый адӕм рӕгъмӕ рахӕссынц, ӕмӕ кӕмдӕр дӕр фиппаинӕгтӕ сын скӕнынц, нӕ хистӕртӕ дӕр ма уый сӕ куыстыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕрдӕм ахаддзӕнис. Ну, та уый дӕр зӕгъун гъӕуй ма аллихузи секцитӕ фӕууй. Историй секци, ӕвзаг, зоннади секци, фольклоре секци, ма литературе. Уый куыд ӕппӕт конференцийы дӕр афтӕ. Ами ба уӕлдай ахадундзийнадӕ ес уомӕн, уотӕ ма Миллер ӕхуӕдӕг адтӕй историк дӕр, этнолог дӕр, ӕвзагзон ма алли секци дӕр ибӕл ӕнцонӕй дзорун. Ер сымах уӕхӕдӕг наукон кусджытӕ стут, филологон наукӕты кандидаттӕ. Анжела, ды дӕ куыст бахъахъхъӕдтай аргъӕуттӕй, нӕ, растдӕн? Искра, ды та уыци-уыцитӕй. Ер сымах уӕ куысты куыд спайда кодта, дзырдӕн зӕгъӕм, Миллеры иртӕстытӕй фӕпайда уыни Стӕй цӕмӕй? Литературон аргъауы куыстон мӕ зонадон куыстуимӕ баст у, фӕлӕ литературон аргъауӕн йӕ уидӕгтӕ фольклор ацыдысты арф, ӕмӕ фольклор куы нӕ зонай ӕмӕ йӕ райдианы куы нӕ зонай, уӕд дарддӕр дзы цӕуыл кусдзынӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, домӕ дӕр-иу ӕнӕркӕсгӕ нӕ уыдтӕн. Миллер цы аргъӕуттӕ ӕрӕмбырд кодта, кӕй ныффыста, уымӕн стӕй ма диссаг цы уыдис, уый размӕ дӕр сӕ бирӕ чидӕртӕ ӕмбырд кодта, фольклор фыстой нӕ, фӕлӕ сӕ Всеволод Миллер канд фысгӕ цы нӕ кодта, фӕлӕ ма сын лӕвӕрдта анализ дӕр, тӕлмац дӕр, тӕлмацгонд дӕр цыдысты, стӕй сӕ барста, уымӕн ӕмӕ уырыссаг аргъау дӕр, уырыссаг фольклор дӕр ахуыр кодта, индоевропӕйаг ӕмӕ сӕ йӕ бон абарын уыдис. Ӕмӕ йӕм стӕй ма мӕнӕ ӕгъдӕутты тыххӕй куыд ыл сӕмбӕлдысты, зӕгъгӕ, ма хъуыддаг ӕрхъуыды кодтон, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр кӕцыдӕр хъӕу уыдис, нӕ хъуыды кӕн, ирон лагеры цыма уыди мӕ, дам, бадтысты ӕмӕ сылгоймаг донмӕ рацыдис ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ сыстадысты ӕмӕ цалынмӕ срӕстӕ, уӕдмӕ не рбадтысты. Ӕмӕ йӕм иу диссаг фӕкаст. Стӕй дарддӕр сӕ ахуыр кӕнын куы байдыдта, уӕд йӕ алы цыдӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бахаудта кӕм зианмӕ, кӕм ӕмӕ сӕ фыста уыцы ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ йӕм диссаг иу фӕкастис, ай скифаг ӕгъдӕуттимӕ мӕ сӕрмӕтты аланты ӕгъдӕуттимӕ хӕрз иухуызон куысты, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы иууылдӕр уыцы фыстытӕ, уыцы зонындзинӕдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕй бынтондӕр ныффидар кодтой, зӕгъгӕ, ирон адӕм сты ӕцӕгӕйдӕр сӕрмӕтты скифты фӕдонтӕ, зӕгъгӕ, уый ноджы фӕфидардӕр сты уыцы хъуыдытӕ йӕм. Ну, ӕз уыци-уыцитӕбӕл кустон, бачеу-бачеутӕ дигорон, се взаг си ӕртастон. Мӕ кандидатон диссертаци адтӕй, фал ке зӕгъун ӕй гъӕуй, ӕнӕ Миллерӕй некумӕ. Кустон, о, берӕ ӕрмӕгутӕ уомӕй райстон, фал фӕстаг ӕнзти ба ма ӕргом фулдӕр диалектологимӕ рахаттон, мӕ номи ба аргъ дӕр нӕййе. Фиццагидӕр цифӕндӕр фарста уа, Уымӕй фыццаг ӕркастӕ Миллермӕ, удта кӕссы иннетӕм. Ма ӕнӕ уымӕй нӕ, нӕ куыд фӕзӕгъунцӕ, настольная книга. Вот. кинугутӕ, дууӕ кусти дӕр уӕлдайдӕр. Уӕлдайдӕр ба мӕнӕ Остинские этюды ма парахатдӕрӕй, фулдӕрӕй зонунцӕ. Фал имӕ еума кинугӕ ес. Язык осетин. Е ба ӕй кӕдзос ӕвзагбӕл историческая грамматика осетинского языка первая. Ерзӕрдӕн зӕгъӕм, телевизормӕ кӕсджытӕ нӕм кӕсынц, ма фехъуыстой Миллеры тыххӕй, фӕлӕ йын бӕстон ӕмӕ бӕлвырд йӕ куысты тыххӕй нӕ зонынц. Цавӕр чиныг, цавӕр иртӕстыты ӕмбырдгонд сын зӕгъиккат, мӕнӕ бакӕсут ӕмӕ йӕ бамбардзыстут, мон фӕахъаз уыдзӕни? Ома Миллеры кинугуты? Миллеру. Ну, фиццагидӕр, куд загътон, нур дӕр Остинские этюды, е зундгонддӕр ӕй, нӕ? Уотӕ ма уордӕм ӕртӕ исӕ ес. Фиццаг хаймӕ Нарти кадӕнгитӕ бацудӕнцӕ, удта аргъӕуттӕ нӕ, удта имӕ ӕвзаги фарста, фарстатӕ дӕр си ес, удта устур бунат си ес ирӕнттӕн сӕ дини туххӕй. Иннӕ киногӕбӕй куд загътон, уотӕ язык осетин, ирӕнтти взаг, е ба хъӕбӕрдӕр хуӕздӕр багъӕудзӕй ӕвзаг зонунади ка косуй, уӕхӕнттӕн пайдадӕр ӕй. Ес ма имӕ дзурдуат, ирон, уруссаг, немуцаг дзурдуат. Берӕ ӕнзти ба фӕккуста, гъигагӕн, Ку цардӕй, уӕд нӕ рацудӕй. Е ку нӕбал адтӕй, уӕд уой фӕсте берӕ ӕнзти фӕсте рауагътонцӕ ӕртӕ томеми. Ма е дӕр цӕмӕдесӕй фулдӕр ӕвзагзонунади ка косуй, уонӕн. Иу адӕймагмӕ уыйбӕрц бакуыста, уыйбӕрц скодта ирон адӕмӕн. Адӕймагӕй лӕдӕргӕ дӕр нӕ кӕнуй нур ечи кинугутӕмӕ нур ӕзинӕ Мӕнӕ ардӕмӕ цӕттӕгӕнгӕй нӕуӕгӕй цӕбӕл нӕ цӕстӕр дардтан, мӕнӕ Ваджанжела дӕр нӕма адӕймагибӕл ку расагъӕс кӕнуй, еунӕг адӕймаг цӕйбӕрцӕ бакуста ма ин цӕйбӕрцитӕ бантӕстӕй, уӕд ибӕл ӕрумӕтгӕ дӕр нӕ кӕнуй, ӕнӕуой хумӕтӕг адӕймагӕй ӕви нӕ. Мама, мӕнӕ кабинеты бадыс мӕ кусыс иу хъуыддаг, фӕлӕ кӕмттыл уӕд рӕстӕджы нудӕсӕм ӕнусы кӕрон нӕ ӕнӕ машинӕйӕ нӕ кӕм дам-иу бӕхыл мӕ кӕм уазал доны бауайын бахъуыдис, кӕм-иу хормаг рыййӕф баййӕфтой, кӕм сын-иу мӕнӕ сӕ фӕндагамонджытӕ кӕсаг ӕрцахста кӕнӕ не афтӕ тынг зын уавӕрты. Ӕмӕ кӕцы уыдис йӕ зонадон куысты дыууын фондз азы куы бӕрӕг кодта, уӕд ӕм Ирыстонӕй арвыстой фыстӕг. Фыстӕг йӕ арфӕ йын кодтой, ома дӕу фӕрцы, дам, мах дӕр не ргом раздӕхтам нӕ ӕгъдӕуттӕ ахуыр кӕнынмӕ, нӕ ӕвзаг, ома зонгӕ сӕ ӕгъдау ӕххӕст кӕныс, фӕлӕ сӕ ахуыр кӕнай, уымӕ та, ома мӕнӕ Искра куыд загъта, ӕцӕгӕлон адӕймагмӕ цымыдисаг куы кӕсы, уӕд ма мӕ нӕхӕдӕг дӕр цӕмӕ ркӕсӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу тынг бирӕ адӕм аздӕхтой се ргом. Ӕмӕ сын йӕхӕдӕг дӕр ныффыста Байаты Гаппомӕ, зӕгъгӕ, цы зындзинӕдтӕ баййӕфтон уыцы экспедициты, уыцы зындзинӕдтӕ, мӕнӕ йӕ ацы фыстӕг кӕй райстон, уый иууылдӕр мын сӕ ӕрбай, ома ӕрбайсӕфтысты. Ома хъуыдис уыцы куыст бакӕнын, цӕмӕй уыцы фӕсивӕдмӕ уыцы разӕнгарддзинад фӕзына, уый тыххӕй. Диссӕгтӕй. Ӕмӕ уӕд уыцы хъуыддаг та раст у, ӕмӕ ма ирӕттӕ раст узӕлдысты, нӕ фӕлӕ аргъ кодтой йӕ бинойнагӕн дӕр ӕмӕ йын цавӕрдӕр нысан арвыстой. Бамбӕрстон, ды цӕй тыххӕй зӕгъыс, уый. Нӕ, мӕнӕ нӕ конференци дӕр уыцы Хуыцауы тыххӕй радзырдтой. Цымыдисаг уыди, уӕлдайдӕр нӕм кӕстӕртӕ бирӕ уыдис университеты студенттӕ ӕмӕ уыдонӕн та ахӕм хабӕрттӕ ноджы. Ома ахуыргӕнд йӕ куыстытӕ уый хорз у, фӕлӕ ма йӕ мӕнӕ куыд адӕймаг куы базонынц, уӕд сӕм бынтон диссаг фӕкӕсы. Ӕмӕ дыууын цыппӕрӕм азы уыдис, ӕнхъӕлдӕн, нӕ, кӕд уыдис нӕ институт раздӕр хуындис историон-филологон ӕхсӕнад, ӕмӕ сын уыдис заседание, ӕмӕ уым аӕдмӕ гӕсгӕ, йӕ протоколмӕ гӕсгӕ ахӕм цау дзы фыст ис, зӕгъгӕ, уыцы ӕрбадты ӕрбадты бауынаффӕ кодтой, уыцы рӕстӕг Миллер нал уыдис ӕгас, ӕмӕ йын дыууын цыппӕрӕм аз ӕххормаг азтӕ нӕ, ӕмӕ йын йӕ бинойнагӕн, йӕ бинонтӕн арвыстой урс ссады голлаг, зӕгъгӕ, дзы афтӕ фыст ис. Уый йӕхӕдӕг ӕгас нал уыдис, фӕлӕ йын уӕддӕр йӕ уыйбӕрц нымадтой йӕ уый ӕмӕ ӕртӕккӕ нӕм худӕг кӕсы, чи зоны, урс ссады голлаг, нӕ? Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы уый стыр хӕзна уыди, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ бинонти хӕццӕ уолӕфунмӕ дӕр советуартӕмӕ. Еу хатт, нӕ? Еу хатт гъавта ма ин рауадӕй Алагирмӕ фӕндадтӕй цӕун, ма мӕнӕ Гаппомӕ финста. финстӕг. Ома мин серай хӕдзары мӕ бинонти хӕццӕ кумӕ цӕуон. Дӕ зӕрдӕмӕ цыди? Уордӕмӕ мӕ фӕндуй. Ирон диалект кӕми, уоми, ома уоми мӕ ӕрмӕг хӕзна нӕма ес, ма уоми гъӕма рацӕрон, ома. Фал фиццаг хатт нӕ рауадтӕй, уӕддӕр адтӕй, цудӕй бинонти хӕццӕ. Ирӕй зонӕм, ӕмӕ йӕ фӕдонтӕ дӕр бузныг сты Ирыстонӕй кӕй хъуыды кӕнынц, уый тыххӕй. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд сымах дӕр фембӕлдыстут нӕ кӕимӕдӕр йӕ фӕдонтӕй? Ацы конференци нӕ, дӕсӕм нӕ, фӕлӕ уый размӕ цы конференци уыдис, уым мӕнӕ Ирыстон куы бӕрӕг кодтой чырыстон дины райсты бон, бӕрӕгбон, уӕд уыдис бирӕ алы рӕттӕй хортӕ дӕр, музыкалон уыди фестиваль. Мӕ Мӕскуыйы Сретенский монастырь, зӕгъгӕ, уырдыгӕй хоримӕ уыдис йӕ фӕдонтӕй иу праправнук. Ӕмӕ нын фембӕлд уыдис йемӕ куысты институты. Тынг зӕрдиагӕй йыл сӕмбӕлдыстӕм, тынг цымыдисаг уыд, йӕхицӕн дӕр тынг цымыдисаг уыдис, стӕй йӕм тынг диссаг фӕкастис. Уал азы рацыдис ӕмӕ ма йын йӕ йӕ ном йӕ ном кӕй хъуыды кӕнӕм, стӕй йын ахӕм аргъ кӕй кӕнӕм, уый. Чызджытӕ, стыр бузныг уын абон ардӕм кӕй ӕрбацыдыстут, мӕн йӕ кой кӕй фӕкодтат, уый тыххӕй гӕнӕнимӕ нӕ телевизормӕ кӕстӕй бирӕтӕ абон фыццаг хатт мӕ ног хуызы раргом кодтой. Миллеры фарн уын ма фесӕфӕд. Мах та уын зӕгъӕм, бузныг сымахӕн. Бузныг сымахӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма уыцы ныхас зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ сывӕллӕттӕн Миллеронджы скъола дӕр ис, нӕ? Мӕ сын фылдӕр дзурын хъӕуы. Чи уыди мӕ цы уыдис. Берети бафӕрсы Миллери гъӕунг Уынг зонынц, фӕлӕ чи уыди мӕ цы уыди, уый та сӕ хъуыдыйы нал вӕййы. Курдиадӕ бауӕд хецауадӕмӕ Васо бахаста, цӕмӕй гъӕунги ном Миллери ном пауа. Чызджытӕ, бузныг сымахӕн. Сымахӕн дӕр. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлладуадзӕн бонтӕ. Хӕдӕгай ма райсом уыдзӕни фистӕгӕй цӕуыны ӕппӕтуӕрӕсейон бон дӕр ӕмӕ уӕ кӕд искӕй йӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн атезгъо кӕнын бафӕнда, уӕд ма фӕзивӕг кӕнут, уӕхицӕн уыцы хорзӕх бацӕут. Боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕ уымӕн хорз фадат ратдзысты. Зӕрдӕ нын ӕвӕрынц, дыууын градусӕй фылдӕр кӕй уыдзӕн, уымӕй. Мах та ацы студийы ӕмбӕлдзыстӕм йӕ рӕстӕгыл амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.